ibu tidak perlu untuk salat. Pakon hana peureulée Teungku? Karena na nyang leubeh pahala daripada seumayang tahajud. Bu, droeneuh nyang ka neumeulakoe-lakoe, hana payah neuhabéh-habéh watée untuk beudôh jak seumalam jak seumayang ta. Pakon? Karena na ibadat nyang leubeh rayeuk daripada seumayang tahajud. Peue ta Teungku? Smackdown ngon lakoe lheueh seumayang nyan luar biasa pahala. Muphom mak, hana that peumayang inan. Nyan mak, sigoe neurumpok com lakoe, lagée sigoe neucom Hajar Aswad. Soe rayeuk pahala daripada seumayang tahajud? Simalam mak na sigoe neucom lakoe lagée sigoe neucom Hajar Aswad. Pulang lakoe neucam. Nyan mangat lom tabayang ju nyoe Hajar Aswad lôn, ya Allah. Ya kan? Meunyoe teumpat ôk geubotak nyan tinggai taingat lom, batée jrat ka toe aju-aju, ya Allah. Nah, com sigoe. Cupika cupiki lah, paleng kureueng dua goe. Ka beureh. Good night. Neukheun sikrek bak lakoe, "Bang, lôn lakée meu'ah. Teukeudi meupeulikot droeneuh sateuk lam lôn éh lôn, lôn lakée meu'ah, payah lakée meu'ah mak." Dosa besar bagi seorang perempuan ketika tidur membelakangi suaminya. Nyoe dosa. Rayeuk that dosa mak. Bék neupeulikot lakoe. Meunyoe memang kadang sakét neuh, kadang-kadang hék neukeureuja uroe, lakée meu'ah bak lakoe bak awai, "Bang, kadang roh lôn peulikot droeneuh, lôn lakée meu'ah bang, bék sampai tanyoe meudosa." Teukeudi droeneuh mak neupeulikot lakoe neuh secara sengaja, apalagi neugom, hana neubi keu lakoe neuh, geulaknat lé Allah, geulaknat lé malaikat. Dari malam nyan phon éh sampai singoh beungoh neubeudôh éh. Geulaknat. الحمد لله. الحمد لله نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم، أما بعد. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana oleh Allah nyang seunantiasa neubi keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Di antara le-le nikmat nyang Allah bri mak, di antara le nikmat nyang Allah bri ayah, nyang terutama sekali tiada bandeng deungon nikmat nyang laén, nikmat nyang tiada tara, nikmat nyang tiada dua, yaitu pertama sekali Allah memberikan kepada kita nikmat Allah neupeulahé sidroe insan, Allah neupeulahé sidroe makhluk, Allah neupeulahé sidroe manusia. Mulia manusia nyoe donya dan akhirat. Maka nikmat nyang sangat luar biasa, yang pertama sekali yaitu nikmat Allah neupeulahé baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe lheueh nyan baru na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah titipkan nikmat yang sangat luar biasa nyoe. Maka oleh sebab karena demikian, malam ini kita bisa melihat dengan mata kepala kita. Malam ini bisa kita membuktikan mana orang yang terpanggil karena iman, mana orang yang terpanggil karena syaitan. Maka malam nyoe ayah, malam nyoe mak, deuh takalon ngon ulée mata. Toh ureuëng nyang teugrak langkah karena até iman, toh ureuëng nyang teugrak até, nyang teugrak langkah karena godaan atau panggilan syaitan. Maka malam nyoe, meunyoe tanyoe beutôi-beutôi karena iman, meunyoe tajak malam nyoe karena iman, sungguh geutanyoe mak ayah, walau lam keadaan ujeuen rhah, walau lam keadaan geulanteue tak, walau lam keadaan bagaimanapun, kita tidak pernah menduakan ini tempat, kita tidak akan pernah meninggalkan ini tempat. Karena malam nyoe mak, malam nyoe ayah, selain geutanyoe manusia-manusia yang serba punya kekurangan, ada seorang makhluk yang luar biasa dahsyat, tiada banding dengan manusia yang lain, hadir bak teumpat geutanyoe, geumalam nyoe teuka bak gampông geutanyoe. Siapa itu makhluk yang luar biasa? Yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini, bu ayah yang saya ulôn tuan peumulia, Nabi Muhammad malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Kira-kira sebentar lagi akan terjawab, kita pergi ke tempat ini karena iman atau kita pergi ke tempat ini karena syaitan. Siat teuk takalon, nyang kira-kira meugrit geugiak woe, mungkin panggilan syaitan, nyang kira-kira siat teuk kadang alasan, alasan karena ujeuen atau alasan karena Piala Dunia. Kemudian, nikmat lom yang sangat luar biasa neubri lé Allah, yang tiada tara, yang tiada banding, yaitu nikmat. Nyoe lôn lakée meu'ah Teungku Son, mungkin lôn agak jiôh lé sigoe-goe. Nyoe meunyoe lôn putoe kontak, kontak bibi. Ya, bibi kontak. Jadi hana lôn putoe that, nah. Meunyoe lôn putoe kontak. Meunyoe kontak lôn inoe, keu maté droe keu inoe tu. Hana peue peugara. Malam singoh hana meurumpok jak dakwah lé. Hom pi jok seudeukah 2 miliar, nam talah ada kontak. Bukan keupeue ka keunan. Ada nikmat yang sangat luar biasa dahsyat, yaitu nikmat Allah memberikan kepada kita kesempatan hidup di dunia ini. Na nikmat. Nyoe meuri gabuk lôn bacut geupeugah haba. Karena sigohlom lôn ék ka geupeugah Teungku teungoh siblah beuka treun. Waktu ong peugah haba nyoe. Muka. Nyoe. Kiban cara dah keuneuk peugah haba hom nyoe muka kulét lét laju. Kok jih teungoh siblah beuka treun. Lé pakon? Pakon lé meugrit that po teungoh siblah beuka treun? Ha? Oh, na bola, payah tapeuteun teumpat jih cara ma tu. Bukan. Ada nikmat yang luar biasa, Bu. Setiap hari dan setiap malam, setiap waktu Allah berikan kepada kita. Bandum tanyoe neubi nikmat nyoe, mak. Peue nikmat? Setiap malam, setiap hari kita hidup di permukaan bumi Allah. Allah berikan kesempatan kepada kita, semalam dan sehari kita hidup 24 jeuem. Siuroe simalam, Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe 24 jeuem. Dalam satu riwayat menjelaskan yang bahwa di malam dan di uroe tanyoe meuhudeb di ateueh permukaan bumoe Allah. Siuroe tanyoe tameuhudeb di donya Allah, simalam tanyoe meuhudeb di donya Allah, simalam tanyoe inoe tameuhudeb di donya, Allah na neubri nikmat luar biasa keu geutanyoe. Peue nikmat ayah neubri, peue nikmat mak neujok lé Allah. Ternyata terjawab dalam satu riwayat, ada nikmat yang luar biasa dahsyat. 1 jam kita hidup di dunia. Sijeuem mak tameuhudeb di donya, Allah geubri keupada geutanyoe 180 goe tarikan nafah. Sijeuem tameuhudeb di donya Allah, Allah neubri keupada geutanyoe 180 goe tarikan nafah. Ini nikmat yang luar biasa Allah berikan kepada kita. Bandum geutanyoe Allah bri, syiek putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang tumbon, nyang pujut, nyang itam, nyang putéh, bandum neubri lé Allah. Ini merupakan nikmat yang luar biasa. Ngon warab gara-gara na nikmat nafah. Ngon wab gara-gara na nafah, tanyoe jeuet tajak u keudè. Ngon wab na nafah, tanyoe jeuet tajak u musalla. Deungon na nafah, tanyoe jeuet tajak nonton bola. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa kita bersyukur di atas nikmat Allah. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sengkiranya umat Nabi Muhammad, sengkiranya geutanyoe ureuëng gampông teungoh tatem syukur terhadap nikmat Allah, artinya kita mau berterima kasih terhadap pemberian Allah, maka Allah berjanji akan geutamah-tamah nikmat kepada geutanyoe. Tapi bila mana geutanyoe geubri nikmat lé Allah, takufur, bahkan taingkar, tidak mau mensyukuri nikmat Allah, maka Allah juga berjanji, peue neujanji lé Allah, akan geubri saboh adeueb nyang luar biasa dahsyat peudeh kepada geutanyoe. Maka senantiasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, senantiasa lé geutanyoe tasyukur di ateueh nikmat Allah. Bukankah kita diajarkan dalam anjuran Nabi Muhammad, dalam anjuran agama Islam, dalam syariat Nabi Muhammad, dalam syariat agama Islam, diajarkan kita, Bu, geupeurunoe tanyoe ayah. Peue geupeurunoe lé Nabi? Allah neupeurunoe bak malaikat, malaikat neupeurunoe bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad neupeurunoe bak sahabat, sahabat neupeurunoe bak alim ulama, alim ulama neupeurunoe geutanyoe. Ternyata ada nikmat. Ketika Allah memberikan kepada kita nikmat, ada sesuatu yang mesti kita ucapkan melalui saboh doa keu tanda tanyoe syukur keupada nikmat Allah. Maka dalam agama geutanyoe Islam, dalam anjuran Nabi Muhammad diajarkan, ketika geutanyoe tabeudôh éh beungoh, ketika kita bangun daripada tidur kita pagi hari, dianjurkan, disunnahkan kita untuk membaca doa. Geupeusunat ateueh geutanyoe di saat tabeudôh éh beungoh, taeu droe teuh mantong meunafah, sunat tabaca doa. Bu, ada ibu baca doa itu? Na, meunyoe na ci kheun sigoe lôn keuneuk deungoe. Ha? Ka tuwoe neuh. Oh, meunyoe ka tuwoe yuk sama-sama lôn kheun phon droeneuh ulang. Singoh beuteuingat neuh dan beuneukheun. Mari sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Beuhi ramé neubacut beuraya neuseuôt. Ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan doa bangun tidur. Kiban cit mak doa bangun tidur, adik-adik, yuk sama-sama. Nak na jak beuet neuh? Ada pigi ngaji? Ada diajarkan doa bangun tidur. Cam mana doanya itu? Ayo sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Peubuet wa ilaihi turja'un. Na neubaca mak, piôh-piôh hana lé ureuëng nyang model baca-baca doa. Apalagi kita tinggal di kota, ii nggak level banget. Beudôh éh beungoh, tanyoe-tanyoe ureuëng nyang sinoe mungkin tinggai sidroe dua sapat. Ketika tabeudôh éh beungoh, takalon droe teuh mantong meunafah, kita lupa terhadap nikmat yang Allah berikan. Maka ramé uroe nyoe takalon ureuëng watée saát geubeudôh éh beungoh. Kamoe-kamoe nyang inong-inong, ketika beudôh éh beungoh meukalon droe meuh mantong meunafah, bagah-bagah meuraba bak boh idong peurumoh, bak boh idong lakoe meuh. Meunyoe droe meuh mantong meunafah, laju meuraba boh idong lakoe meuh. Meukalon lakoe meuh peue mantong meunafah. Seuraya ureuëng inong-ureuëng inong nyang na di gampông teungoh sambil geumat boh idong lakoe peue geukheun, "Oh, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my suamiku, engkau masih bernyawa, I love you forever, muah, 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 muah." Laén lom di Po Binoe, laén lom di Teungku Linto. Ketika geubeudôh éh beungoh geukalon droe geuh mantong meunafah, peurumoh mantong meunafah, seuraya geukheun lé ureuëng agam peue geukheun, "Oh, my lovely, my honey, my darling, my wife, my cerapeku. I love you too forever, muah, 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 muah." Laén lom ayah, laén lom mak, aneuëk inong, aneuëk inong uroe nyoe, aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe. Aneuëk dara uroe nyoe pih beudôh éh beungoh, ikalon droe mantong meunafah. Hana itumpok baca doa, tuwoe keu nikmat Allah. Ramé takalon aneuëk dara uroe nyoe di saát beudôh éh beungoh, bagah-bagah cok HP selfie. Jaga teungeut beungoh ka cok HP selfie, gaya selfie teutap gaya jameun lidah u luwa. Meutu'oh lidah lôn lagée lidah asée. Na nyang ladôm teuta-eu poto, ipeuteuntue babah. Lagée babah bui. Na nyang ladôm ta-eu aneuëk dara ipeugét gaya jaroe meunoe mak. Teu'oh lôn na lungkée. Ali poto, ali ceukrét ipeuék bak snap WA. Ali poto, ali ceukrét ipeuék keudeh bak snap Facebook. Ali poto, ali ceukrét ipeuék bak Instagram. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi, oh masih meugeubang." Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Laén lom uroe nyoe hai mak, na aneuëk dara, aneuëk dara uroe nyoe nyang ka pungo keu TikTok. Na aneuëk dara nyang pungo TikTok inoe? Na. Tapi lôn yakin insya Allah inoe hana, insya Allah. Inoe gét-gét that dara ka nyoe. Inoe, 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 inan phak luyak barang. Jaga teungeut beungoh lakée meu'ah mak, bu, sini lihat, bu. Perhatikan ke papan tulis. Di saát beudôh éh beungoh aneuëk dara uroe nyoe, cok HP tumpang, itumpang pat nyang jitumpang, ipeuduek bak-bak mari, ipeuduek bak-bak bophet, ipeuduek bak-bak kaso, itumpang. Oh, kalau misalkan kata-kata hari meusu uroe nyoe kadang na tungkat. Kan ada tungkat nyan, tungkat untuk tumpang HP, nyang beutôi lagée nyan. Icok tungkat ipeuduek. Oh, kadang hana tungkat nyan, tungkat nek awai. Icok ikaleueng iikat. Ali peuduek mak nyan HP, ibuka aplikasi TikTok. Ikeue kamera mak dijogét-jogét. Keuneuk nangis nyan, ha? Ampun bang jago, sorry bang jago. Laén lom model ayah, laén lom model mak, na aneuëk dara uroe nyoe teukalon bak jaga teungeut beungoh, ka duek bak sagoh bintéh, ka buka HP aplikasi TikTok sambil dimeulagu-lagu. Begitu sulit lupakan Daud, karena Daud baik-baik saja. Jaga teungeut beungoh tuwoe keu nikmat Allah. Laén lom model di aneuëk muda. Aneuëk muda uroe nyoe pih laén macam, laén model. Keutika beudôh éh beungoh tuwoe keu nikmat Allah. Ya aneuk muda uroe nyoe watée takalon mak jaga teungeut beungoh, bagah-bagah jaroe bak HP. Putra buet dibuka HP ban beungoh ipreh boh seudeukah. Soe nyang meuseudeukah syahra ma idéh Cina. Ban jaga teungeut beungoh ka bak skater. Ban jaga teungeut beungoh ka weng chip idéh jih. Na aneuk muda nyang weng chip inoe? Meunyoe na kira-kira lôn wasiet, lôn wasiet, bék neupiôh cara meutuwah. Bila perlu, phét kupi tamah saka, phét udeb neuweng chip beutiga. Insya Allah seulamat dunia akhirat. Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, yang mana oleh beliau yang telah membawa kita dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Nabi, tanyoe ka tateuhoe nyang mesti geutanyoe menghadap, tanyoe ka tateusoe soe nyang mesti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian takzim wal ikraman ulôn tuan yang terutama sekali, jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada Al-Mukhtaramul Al-Mukarram, gurée-gurée ulôn tuan, Walid, Abon, Abati, nyang na di Gampông Teungoh maupun nyang na di sekitar nyoe, baik nyan pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian dan pimpinan majlis taklim. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang na di Gampông Teungoh nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup mulia juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Keuchik beserta staf nyang na di Gampông Teungoh nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada segenap ureuëng tuha nyang na di gampông nyang ka geupeutuha di Gampông Teungoh, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha agama, ban bandum ureuëng tuha nyang neumeutuho deungon iéleumé agama. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada panitia pelaksana acara yang luar biasa antusias aneuk muda, panitia nyang na di Gampông Teungoh nyoe. Alhamdulillah mak, coba perhatikan kemari, antusias aneuk muda, ipeugét panggong luar biasa, dihiasi dengan bunga yang bermacam ragam warna, dihiasi dengan lampu yang berkedap-kedip, walau siblah ka maté lampu. Tapi alhamdulillah luar biasa antusias aneuk muda, panitia nyang na di Gampông Teungoh nyoe. Ubé ka lôn jak dakwah dari Sabang sampai Merauke, nyang na oke panggong, nyang na oke pentas, nyoe keunoe Gampông Teungoh nyoe. Karena malam nyoe inoe. Kemudian, nikmat lom, penghormatan ulôn tuan lom yang cukup mulia juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap aneuk-aneuk yatim, aneuk-aneuk meuntui nyang na di gampông nyang geutanyoe peumulia nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap santriwan santriwati yang masih bernaung di dayah, di mana pun dayah yang mereka bernaung. Kemudian penghormatan, takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sijenak watée untuk geuyue dong di bak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia nyang ka berhadir pada tempat yang sangat mulia raya nyoe. Kabeh. Nyoe kabeh. Kabeh. Ha? Kabeh. Mukadimah kabeh lé siat. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Bék lé lôn tanyong nyan, kadang mungkin droeneuh nyang neujak keunoe kon tujuan jak dakwah. Mengerti bahasa Aceh, Bu? Muphom bahasa Aceh? If you don't can speak Acehnese, I speak English language. Hai meunyoe hana jeuet bahasa Aceh, peugah bahasa Inggris. Bu, kadang ada sebahagian malam ini kemari bukan karena mendengar ceramah. Nah, sebahagian kadang ladôm jak kalon teungku. Ganteng mana teungku, Mak? Meunyoe tak ubah betul, ganteng teungku. Am teuntèe oh pi kami edit-edit kan leh. Kalau asli, ya, iyalah, ya kan. Teuntèe uji oh persis lagèe Aliando kan. Teuntèe meulikot, teuntèe meukeue ya li budok. Di bajèe warna itam, di jakrong warna itam, keupiah warna itam, teungku boh itam. Teuntèe uji oh persis lagèe tiko teng lam blang. Ada kecewa, Bu? Ada kecewa, Bu? Apa nak kecewa teuma meunyoe teungku dakwah cukup ganteng? Tapi bék nyan tujuan. Kemudian tujuan jak dakwah bék jak deungoe lucu, hana bak ulôn tuan. Kemudian jak dakwah nyang keulhèe bék jak deungoe lagu. Nyoe pih na request dari panitia teungku, lagu beuleu neukheun, ka bèrèh, meunyoe meunan malam nyoe tagantoe, bék tadakwah, tameulagu mantong kiban. Geuundang ulôn tuan keunoe malam nyoe geuyue jak dakwah. Walau meukarat-meukarat teuh angén. Hai lôn leubeh paih cit meunan, dak jeuet bitoh ju ujeuen ju brat, tawoe ju bandum. Nyang penting seudeukah beuna ijok mantong, ka habéh peukara ikei. Buka keupur ka keunan. Hai ho neuh, mak, bék tujuan jak deungoe la. Walau lam ruweung eunteuk na lagu, tapi bék kareuna nyan. Bék eunteuk kadang geutanyoe bak taharab meunoe, teungku meunyoe hana lagu kamoe meujak woe. Atau uroe nyoe meunyoe bak lagu kon kutiak peugah. Ureueng uroe nyoe bak dakwah meunyoe hana lagu, lagèe sangkuah leumak hana beukah u. Meunyoe bak lagu sidroe han karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neuboh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teungoh babah muble-ble mata. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Oh, babah tôp, tôp babah, biar ha. Bék lagèe plôk susu nyang ka taplah, teudeungoe lagu teuh ha haba. Kabéh, nyan phon, nyan teuneulheueh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ah, teungku kanturi kan? Perkenalkan, anata wa sang desu ka, no namai wa Miswari sang desu, watashi tashi wa matang geulumpang dua desu ka, arigatou gozaimasu. Peue bahasa nyan? Meuka kahing ju, peue bahasa? Ha? Bahasa je. Kira teungku hana jeuet keuteupeu. Insya Allah, lôn bahasa kon teugabu, bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Korea, bahasa Cina. Insya Allah, ék lôn kuasai. Tapi syarat peugah haba ngon ureueng bisu. Hai meunyoe ngon ureueng bisu, peumeucé lôn dak droe pih jeuet neuh. Mak, ka siap mak neudeungoe dakwah? Adék-adék, udah siap? Malam nyoe tahadir keunoe tanyoe tujuan tiada lain tiada bukan untuk tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal Mi'raj. Mubuet. Peue Isra Mi'raj hana meujan-jan. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Adék-adék, mau duit? Ijo ni mata kau nyeubak péng, eh? Ayo tunjuk tangan yang pigi ngaji. Ada pigi ngaji semua? Ha, ci tunjuk jaroe, hana masalah. Ha. Nyoe keuneuk bagi-bagi péng malam nyoe. Ya udah, adék-adék, adék-adék, jawab. Adék-adék. Masya Allah. Mau ini? Malam, bahasa Aceh, bahasa Aceh mengerti? Ya, bahasa Indonesia laju. Adék-adék, malam ini kita merayakan hari yang luar biasa, yaitu kita membesarkan baginda Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Adék-adék, Nabi Muhammad lahir hari dan tanggal berapa? Oh, trok bak ujong. Oh, bèrèh that, trok bak tahun gajah aju di. Bèrèh. Luar biasa. Ini tanda-tanda ada pigi ngaji semua ya. Hari Senin, tanggal 12 Rabiul A. Masya Allah. Tunjuk tangan satu orang, siapa bisa. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? 8 Juni, hari pahlawan. Bu, hai, saboh B, saboh B, saboh B. Aduh, ini langsung masuk lagi ini. Ha? Kiban? Ah, na meujan, ah. Dek, lahir Nabi hari, tanggal 12 Rabiul A. Wafat Nabi juga hari tanggal 12 Rabiul A. Hari yang sama, tanggal yang sa. Ka meujan, mak? Ka meujan? Lahé Nabi uroe Senin, wafeuet Nabi pih uroe Se. Wallahu a'lam bissawab, beuet jaroe tameudoa jinoe teuh ya Allah. Hai ka abéh dakwah pane lom. Nabi ka meujan lahé, Nabi ka meujan, ka abéh. Beuet jaroe jih teuh ya Allah. Bèk, bukan. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Malam nyoe mak hana tujuan laén tajak keunoe untuk tapeurayeuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom ulôn tuan peupanyang haba, teuleubeh dilée, teuleubeh awai. Sebagaimana ulôn tuan peugah bunoe, mak, bôk, ayah, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk Nabi, beutôi? Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe mak hadir u Gampông Teungoh. Neupatéh? Lagée hi ragu neugosang. Arwah daripada baginda Nabi Muhammad malam ini hadir u Gampông Teungoh. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, Nabi Muhammad na i teungoh-teungoh geutanyoe. Tanyoe malam nyoe teungoh tapeurayeuk Nabi. Artinya malam ini kita sama-sama kemari dari siang tadi, dari tadi hari, tapeurayeuk, tameukhanduri segala macam. Tujuan tiada lain untuk membesarkan baginda Nabi dan tujuan kita untuk mengharap syafaat di yaumil qiyamah. Malam nyoe tahadir keunoe, tanyoe hana geupeusia-sia lé Allah. Di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe mak na Nabi. Dua droe malaikat sahabat Nabi malam nyoe geujak. Seraya lé Nabi malam nyoe mak geuduek bak teungoh-teungoh geutanyoe. Cuman mata zahir kita tidak bisa memandang. Cuman mata tanyoe han deuh takalon teuntang toh geuduek Nabi. Sekiranya, seandainya kita bisa melihat, tameutunoh-tunoh malam nyoe, han tawoe meunyoe gohlom Nabi geuwoe u teumpat. Beutôi? Meunyoe seandai jih deuh takalon ngon mata mak, Nabi geuduek bak teungoh-teungoh teumpat geutanyoe malam nyoe deungon dua droe malaikat. Malaikat yang pertama tugasnya tiada lain menghitung dan melihat siapa saja orang-orang yang benar-benar, yang beutôi-beutôi malam nyoe geujak karena iman. Geuyue tuléh nan lé Nabi bak dua droe malaikat nyan. Tulis nama mereka yang hadir malam ini, yang beutôi-beutôi jak bak dakwah dari phon iduek karena Allah, sampai an geubaca doa eunteuk tawoe sama-sama. Maka seyogianya Nabi memerintahkan kepada dua orang malaikat, dua malaikat tersebut, dan malaikat lam saah nyoe aju ayah, lam saah nyoe aju mak, geutuléh nan geutanyoe, geucatat satu persatu, siapa nama, siapa orang yang benar-benar karena Allah hadir malam ini. Oh lheueh geutuléh, mak, setelah dicatat oleh malaikat, bagah-bagah laju-laju jinoe aju mak, malam nyoe laju, di teungoh-teungoh tanyoe duek nyoe, geukheun lé malaikat bak Nabi Muhammad, "Muhammad, sudah saya tulis nama-nama orang Kampung Tengah." Hai teungoh bahasa Aceh, teungah bahasa Indonesia. "Sudah saya tulis, ke mana saya bawa?" Peue neujaweueb lé Nabi, "Duhai malaikat Allah, tolong ambil nama mereka yang sudah tercatat, malam nyoe aju cok nan awaknyan. Ho lôn ba," geutanyong lé malaikat. "Tuléh nan awaknyan bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak tamong syeuruga? Hana neusok rami nanggroe? Ka teulat, ka teulat. Beubagah-bagah mak, watée na ureuëng meudoa keu tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt a. Tapi ladôm lakée lôn meunoe, kadang ladôm han geujeuet seuôt amin, ragu geuh. Watée geukalon hi droe geuh hana hi asoe syeuruga sagai, geuh hi asoe neuraka. Meunurot lôn prediksi, meunurot lôn kalon seperti asoe neuraka dum nyoe. Oh, bék lé lôn peugah droe na asoe neuraka na beungéh neuh. Lôn peugah droe na asoe neuraka na beungéh neuh. Beungéh nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi mupat na neumupat. Na cit. Maka seyogianya malam nyoe mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Manusia yang paling mulia yang malam ini kita sanjungkan. Manusia yang malam nyoe tanyoe rayakan. Beliau ada di tengah-tengah kita. Bagaimana perasaan? Seandainya deuh takalon Nabi, geukalon geutanyoe. Dakwah gohlom habéh, Nabi mantong geuduek. Tapi tanyoe tapeulikot baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe ayah hana peureulée untuk neujak peumulia ulôn tuan. Bu, saya ini bukan ulama, saya ini bukan teungku, saya ini orang biasa. Saya tidak bertitel. Hana tuah neujak peumulia lôn, oh ék neudeungoe dakwah lôn neudeungoe, han ék neuwoe. Ék neukalon lôn malam nyoe neukalon, han ék neuwoe. Tapi malam nyoe yang patut dan yang pantas dimuliakan adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba seandainya kita sama-sama memikir, nyoe malam nyoe karena ka geupancing bunoe geuyue treun poh 10.30, maka kurah nyoe malam nyoe ilée. Coba sama-sama kita bayangkan, coba sama-sama kita pikirkan. Seandainya teungoh lam blang Padang Mahsyar mak, luar biasa dahsyat panasnya blang Padang Mahsyar. Seandainya hari itu kita sedang dalam keadaan kesulitan. Seandainya kiranya ketika tanyoe singoh berada di blang Padang Mahsyar, tanyoe dalam keadaan kesulitan, tanyoe dalam keadaan kepayahan, tanyoe dalam keadaan kesusahan, kala itu kita bisa melihat baginda Nabi. Talakée tulông bak Nabi, "Duhai baginda Rasul, tolong kami, kami orang Kampung Tengah. Coba bayangkan seandainya kala itu Nabi menjawab, "Meu'ah beuh, hana meuturi." Paki. "Sorry, nggak level gue, nggak kenal sama lulu." Coba seandainya kita bayangkan, maka malam nyoe mak ayah, Nabi ka na bak teungoh geutanyoe. Sudi kiranya bèk neupeulikot Nabi. Sama-sama tanyoe tawoe sinteuk. Tenang, nyang po teungoh siblah bola Cristiano Ronaldo beutareumpok kalon. Sabab nyan cara ma teuh. Tapi malam nyoe meunoe, ilôn galak lom cit keu bola malam nyoe seubeuna jih, karena lawan jih ureueng Islam, ka nyo. Ngon doa geutanyoe insya Allah geupeuseulamat. Dan bèk peugah-peugah. Karena uroe nyoe na nyang peugah-peugah, karena nyang meu'en awak Islam, syafaat Nabi geubi teungoh piôh-piôh. Malaikat geudrom dalam syeuruga, dalam alam barzakh. Bèk tapilap-ilap droe, bèk tapeugah enteuk babah bola geubi syafaat Nabi, hana. Cuman meunyoe ka galak nonton, nonton laju, hana masalah. Nyang bèk karu-karu. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Kalau berbicara perayaan baginda Nabi, kalau berbicara masalah maulid di penjuru dunia, mak, bukan cuma di Aceh. Sebelum maulid, sekitar 3 bulan yang ke belakang, saya dapat undangan di kota Jakarta. Até meunoe mantong ka hana leupah tahu dan iro ni. Ka lheueh, tanggai 14 nyoe, tanggai 14 nyoe, insya Allah. Dan pi meunyoe lôn siap lôn jak, lôn panggilan keudéh u Eropa. Tahu bu Eropa itu di mana? Meukéh aneuk teupat lom. U Eropa keudéh u Denmark. Teuma ilôn pi han that galak aku sih kujak keudéh. Sikali lagèe nyan jih neu. Meunyoe tamita péng, péng hai seutôt geutanyoe. Tapi bila mana tapeulikot péng, péng ilét tanyoe. Beutôi? Nyan. Ilôn bukti ka lheueh lôn kalon keudroe lôn. Ini disebabkan karena mungkin ilmu agama yang kita gapai. Meunyoe donya taseutôt, semata-mata donya tarumpok. Tapi meunyoe talét akhirat, semata-mata akhirat tarumpok, donya juga akan kita dapat. Maka oleh sebab karena demikian, Bu, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, membesarkan hari baginda Rasul. Ureueng peurayeuk uroe lahé Nabi kon di Aceh mantong, seluruh penjuru dunia. Bansigom donya ureueng nyang dimeuagama dengan agama Islam, nyang dimeunabi dengan Nabi Muhammad, serentak mereka merayakan Maulid Nabi. Tujuannya apa? Tiada lain, tiada bukan, hanya untuk mengharap syafaat di yaumil qiyamah pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tapeugah keu ureueng hana ék kalon Maulid Nabi, kalau berbicara keu teuntang ureueng benci keu Maulid Nabi, keu tapeugah Maulid Nabi benci, jangankan keu Maulid Nabi, na abrang seupôt uroe nyoe nyang benci keu Nabi. Ada sebahagian manusia hari ini bukan berbicara dia benci kepada Maulid. Kon tapeugah ureueng nyan han ék kalon Maulid, karena ipeugah nyoe, ipeugah jéh, ipeugah bid'ah dan lain sebagainya. Ada sebahagian manusia bahkan keu Nabi Muhammad dibenci. Meunyoe cerita benci keu Nabi, kon jinoe mantong. Jameun kon kayôh masa Nabi, ka na ureueng benci keu Nabi. Tapi ingat, ureueng nyang benci keu Nabi Muhammad, orang yang benci kepada Rasul, tertutup pintu syurga untuknya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka seyogianya kita selalu mengharap dan memohon kepada Allah. Seyogianya Allah memberikan syafaat Nabi Muhammad kepada kita. Karena kenapa? Kelak nanti di yaumil qiyamah, hanya seorang manusia saja, sidroe ureueng sagai singoh nyang ék bi pertolongan. Lain daripada itu tidak bisa memberi pertolongan. Bukan tidak mau, tapi mereka tidak sanggup. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, dan nabi-nabi yang lain. Seyogianya mereka bukan tidak mau membantu, tapi mereka tidak bisa memberi pertolongan kepada kita. Tidak sanggup memberi pertolongan kepada kita. Hanya seorang makhluk yang dunia dan akhirat mulia beliau luar biasa dahsyat. Maka itulah seorang makhluk, baginda Nabi Muhammad, yang sanggup memberikan syafaat kepada geutanyoe umat. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, ada sebahagian orang kampung teungoh, kadang watée saah nyan lam keadaan watée saah ka lheueh geuadeueb, watée saah geutanyoe ka lheueh geuhisab, ka talalui jalan saboh jalan nyang luar biasa dahsyat. Sudah kita lalui blang padang mahsyar, ka geupeuteumpat tanyoe bak dua boh teumpat. Yang pertama tempat dalam syurga, yang kedua tempat dalam neraka. Taruhlah kita-kita yang sudah berada dalam alam neraka, kala watée saah nyan baginda Nabi Muhammad lam nuraka geujak cok tanyoe umat. Begitu luar biasa syafaat yang akan diberikan kepada kita. Akankah malam ini kita sia-siakan orang yang senantiasa akan membantu geutanyoe umat kelak nanti di yaumil qiyamah? Maka ayah nyang ulôn tuan peumulia, Mak yang ulôn tuan cintai. Kalau berbicara Nabi memberi syafaat, jangankan yoh masa udeb. Kalau berbicara Nabi akan sanggup memberi syafaat, jangan berbicara ketika Nabi masih hidup. Jangan berbicara ketika nanti di yaumil qiyamah. Bu, Nabi sudah wafat saja sanggup memberi syafaat. Ini loh yang saya bilang tadi, hadir malam ini Nabi, nyoe syafaat geubi Nabi. Droeneuh malam nyoe secara hana neusangka-sangka, keu hana teujalok neuh malam nyoe, nan droeneuh meutuléh bak pintoe syeuruga. Akankah kekal itu nama? Tidak. Jawabannya ada pada diri kita. Nan nyang ka meutuléh malam nyoe bak syeuruga, tanyoe nyang tuléh, tanyoe nyang hapus. Sudi kiranya kalau seandainya itu nama akan kita kekalkan di pintu syurga Allah senantiasa berubudiyah kepada Allah. Maka malam nyoe ngon beureukat baginda Nabi Muhammad, deungon beureukat tapeurayeuk Nabi, syafaat geubi Nabi malam nyoe meutuléh nan tanyoe bak pintoe syeuruga. Maka bila mana malam ini kita mengingkari apa yang telah diberikan oleh Rasulullah, tapeulikot Nabi lagée haba lôn peugah saat nyoe, berarti tanyoe sendiri yang menghapus nama kita di pintu syurga Allah. Semoga sebagaimana malam nyoe tanyoe tameuhimpun, sebagaimana malam nyoe tanyoe taberkumpul sama-sama kita mendoakan kelak nanti di yaumil qiyamah kita akan dikumpulkan oleh Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Maka oleh sebab karena demikian, Bu, syafaat Nabi Muhammad bék ilée tapeugah ka meuninggai, bék ilée tapeugah mantong udeb. Watée udeb, watée ka wafeuet mantong ék geubi syafaat. Bahkan ada suatu riwayat dulu, ada seorang pemuda. Mantong neudeungoe, mak? Mantong neudeungoe? Ada seorang pemuda, saya lupa namanya. Pemuda ini ketika setiap tahun dia ziarah ke kubu Nabi. Tiep thon ijak ziarah bak kubu Nabi. Ngapain? Pasti bertanya-tanya. Kamu nanya. Ada bi ureueng nyoe, ada jeuet teumanyong bak ureueng nyoe, takot tanyong, "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Nabi Muhammad, kalau watée ka wafeuet, ada seorang pemuda yang selalu menziarahi kubur Nabi. Tiep thon ijak bak kubu Nabi, peue buet di aneuk muda nyoe? Ternyata mereka, ternyata aneuk muda nyoe iduek di makbarah Rasulullah, diduek di hadapan kubu Nabi. Ternyata dia selalu air mulut yang keluar dari mulutnya, lidah yang ada dalam mulutnya, selalu dalam keadaan bergoyang-goyang mengucapkan selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulutnya basah, mulutnya hanya mengeluarkan kata-kata selawat kepada baginda Nabi. Buet meuseulaweuet. Oke, maaf. Ini kursi untuk apa ya? Hah? Untuk duduk. Saya minta maaf, saya duduk di atas ini. Ini saya coba contoh mantong. Lôn peugah contoh aneuk muda nyan mangat-mangat ingat nyoe. Nanti lôn dong lé, ka jeuet meunan. Nyoe sebenarnya hana pantas lôn tuan dong. Apakah hana pantas lôn tuan duek? Karena lôn pi mantong teuga. Nah, jadi teuma teuga untuk keu contoh lôn duek lé. Lôn lakée maaf. Bukan. Hai ho aneuk muda nyan keu watée saat iduek ikeue kubu Nabi meuseulaweuet. Bak babah sabe-sabe. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmaina. Geutai peulaku droe kulé panitia. Ha? Pui peugah bu nyoe. Coblos. Lagée hana ikhlaih. Adeh ka buka icok lé nyoe pane li paleng ngon plastik keutat tu. Buka. Nah. Ketika aneuk muda nyoe meuseulaweuet, tiba-tiba buk datang seorang orang tua. Aneuk tuha, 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 tuha nyang hana tuha ngon ileumé. Trok sidroe ureueng tuha ilikot aneuk muda nyoe geukheun, "Hei anak muda, untuk apa engkau berselawat? Keupeue gata tameuseulaweuet? Keu soe gata tameuseulaweuet, sedangkan ureueng nyang gata baca seulaweuet ka wafeuet? Nabi gata tameuseulaweuet keu Nabi, sedangkan Nabi tidak bisa bergerak, tidak bisa ngapa-ngapain. Untuk apa kamu berselawat? Dia tidak bisa memberi apa-apa. Hana bekas ketika gata lheueh tameuseulaweuet keu Nabi. Hana makna." Tapi aneuk muda nyoe teutap iji meuseulaweuet. Teutap bak babah imeuseulaweuet, imeuseulaweuet. Tapi geupeukoh lé ureueng tuha nyan geukheun, "Anak muda, izinkan sudi kiranya waktu berikan kepada saya untuk engkau hadir ke rumah saya. Saya ingin memberikan kepadamu makanan. Sudah saya sajikan. Ayo ke rumah saya. Kamu bisa untuk hadir ke rumah saya." Dudoe aneuk muda nyoe iseuôt, "Gét meunyoe meunan lôn hadir." Karena ipike na undangan pajoh khauri, ijak. Beudôh aneuk muda nyoe mak ijak. Ijak laju-laju ijak itamong saboh lorong keu saboh lorong. Dari saboh lorong keu saboh lorong, dari saboh simpang keu saboh simpang. Meunan trok bak rumoh nyan mak meutuwah, diikot ureuëng tuha bunoe, itamong mak lam rumoh ureuëng tuha nyan. Meunan itamong lam rumoh ureuëng tuha nyan, ternyata di rumahnya tidak tersaji makanan, tidak ada hidangan makanan, tidak ada apa-apa. Aneuk muda nyoe tanpa suuzon, dia duduk, iduek mak meutuwah ayah mubahgia. Tiba-tiba orang yang tua tadi geutamong mak lam kama. Geutamong u dalam kama, tiba-tiba dia mengeluarkan sikrek peudeueng ngon sikrek taloe. Geupeuteubiet taloe, geupeuteubiet peudeueng. Ya aneuk muda nyoe tanpa suuzon dan tanpa memikirkan panjang, iduek deungon gét. Tiba-tiba ureuëng nyoe, ureuëng tuha po rumoh nyoe, geupeutoe laju-laju aneuk muda nyan, geuikat jaroe aneuk muda tersebut, dan dia keluarkan lidah anak muda tersebut, geukoh mak lidah aneuk muda nyan. Pakon geukoh? Sangking benci geuh na ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Geukoh lidah aneuk muda nyan, tiba-tiba anak muda tersebut, bu, ngon seraya dimat lidah, dirok ie mata, diklik dimong bubak. Dalam lidah aneuk muda nyoe iteubiet darah, berlumuran darah, sehingga watée saát nyan imat lidah lé aneuk muda nyoe sambil dikheun, "Ya Allah, sudah saya tidak punya lagi saya punya lidah. Lidah sudah tidak ada dalam mulut saya. Saya tidak bisa lagi untuk berselawat kepada baginda Nabi." Aneuk muda nyoe mak bagah-bagah diplueng dari rumoh nyan, ijak lom keudeh bak kubu Nabi. Ideh bak kubu Nabi mak iduek aneuk muda nyoe, irok ie mata, diklik dimong bubak, imeungadu bak Allah, imeungadu bak Nabi, "Duhai baginda Rasul, lidah yang saya punya sudah dipotong, saya sudah tidak punya lidah. Lidah lôn hana lé. Uroe nyoe ya Rasulullah, lôn hana ngon lé lôn meuseulaweuet keu droeneuh. Duhai baginda Nabi, saya sudah tidak punya lidah, maka saya tidak bisa untuk berselawat kepadamu. Tapi yakinkanlah, duhai baginda Rasul, walau bagaimanapun, hati saya masih punya, senantiasa saya mengingat dan mengenang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tiba-tiba aneuk muda nyoe mak, karena darah semakin treb, semakin le laju-laju iteubiet, berlumuran darah yang keluar, sehingga aneuk muda nyoe pingsan bak kubu Nabi. Bak kubu Nabi aneuk muda nyoe pingsan. Tiba-tiba, di dalam pingsan aneuk muda tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir di dalam pingsan aneuk muda nyoe. Nabi hadir dalam teungeut aneuk muda nyoe. Tiba-tiba watée Nabi ka trok dalam pingsan aneuk muda nyoe, peue neukheun lé Rasulullah? Aneuk muda nyoe hana sadar, pingsan. Tahu bu pingsan? Is dead. Is dead setengah. Hai maté siteungoh. Watée saát dalam pingsan aneuk muda nyoe, peue neukheun lé Nabi, "Duhai aneuk muda hai, gata senantiasa taingat kepada lôn, gata senantiasa tasebut-sebut nan lôn, gata cinta kepada lôn. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Orang yang cinta kepada Nabi senantiasa kelak nanti bersama Nabi. Nabi dalam syurga, otomatis orang yang senantiasa sayang dan cinta kepada Nabi juga akan berada dalam syurganya Allah. Engkau senantiasa berselawat kepadaku. Engkau senantiasa mengeluarkan lidahmu untuk hanya berselawat kepadaku. Watée saát nyan mak, neucok lidah lé Rasulullah, neuisyarah meunyoe bahasa geutanyoe, geuculok lom labah aneuk muda nyan. Dalam seukutika, dalam watée saát nyan, aneuk muda nyoe mak lidah nyang ka putôh meusambong lom keumbali dengan tanpa setetes pun darah yang keluar dari mulutnya. Jaga dari pingsan aneuk muda nyoe, tiba-tiba ikalon darah ka teusambong lom, lidah ka teusambong lom lagée sot. Syukur alhamdulillah, kalau watée saát nyan beudôh aneuk muda nyoe meuseulaweuet lom keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe aneuk muda nyoe mak diwoe. Begitu selang hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, thon ukeue ijak lom. Ijak lom aneuk muda nyoe mak iduek lom bak kubu Nabi. Ameunai iduek. Watée ka iduek bak kubu Nabi mak imeuseulaweuet lom lé aneuk muda nyoe. Senantiasa dia membaca selawat. Kalau dia membaca selawat, tiba-tiba ada seorang anak muda. Kon lé ureuëng tuha. Na sidroe aneuk muda ijak ilikot aneuk muda nyoe. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda nyang teungoh meuseulaweuet hai." Taruhlah si A atau si B. "Hai aneuk muda nyang teungoh meuseulaweuet hai. Saya ingin mengundang anda untuk hadir ke rumah saya. Sudah saya sajikan makanan, sudah saya hidangkan makanan. Ayo bersama saya, saya ingin memberikan engkau makanan." Aneuk muda nyoe mak meutuwah, tanpa sedikit pun suuzon, tidak pernah memikirkan apa-apa. Dia menjawab, dengan lantang dia mengeluarkan kata-kata, "Insya Allah dan segera akan saya hadir." Kebetulan aneuk muda nyoe mak bagah-bagah ibeudôh ijak ikot aneuk muda nyang pakat nyoe bunoe. Meunan ijak laju-laju, ijak laju-laju. Ketika watée ikalon lé aneuk muda nyoe, ternyata lorong nyang itamong satu demi satu lorong. Pernah ingat dia setahun yang lalu, Pernah lagée sang itamong lam lorong nyan. Teuingat aneuk muda nyoe, lagée-lagée ka pernah lôn tamong lam lorong nyan. Lagée-lagée ka pernah lôn tamong bak jalan nyan. Sehingga jak laju-laju, jak laju-laju mak meutuwah. Sehingga dekat toe laju-laju ngon saboh rumoh. Watée ikalon rumoh yang dituju oleh aneuk muda tersebut, ternyata di mana rumah itu pernah dia datangi setahun yang telah lalu. Teuingat aneuk muda nyan, rumoh nyan pernah itamong sithon nyang ka u likot. Sehingga teuingat aneuk muda nyan, peue teuingat lé, dalam rumoh nyan lôn lidah putôh. Dalam rumoh nyan lôn lidah hit gadôh. Tapi watée saát nyan aneuk muda nyoe tanpa sedikit pun suuzon, hana pike panyang, hana pike nyang kon-kon, tamong mak u rumoh. Meunan tamong u rumoh aneuk muda nyoe, ternyata sudah terhidang makanan luar biasa dahsyat. Persis lagée bunoe watée lôn tuan jak pajoh khauri. Alèh bak rumoh teupo bunoe ka tuwoe lôn. Heeh, pokok jih watée kamoe jak bunoe luar biasa mak geuhidang makanan nyang lagée bunoe. Nyang lagée bunoe, soe keuneuk pajoh nyoe? Kon hai, han tateumé pajoh. Nyoe bungkôh eunteuk. Po keudéh matang. Ya kan? Nyoe beutôi-beutôi keuneuk bi kon meunan jih. Nyang hana teupok pajoh teungku dah neupuwoe keu meunan. Nyoe pandai lagée na lagée tai keulah geujok. Muka keupeue ka keunan. Ka teuhidang makanan luar biasa mak. Tiba-tiba aneuk muda nyoe ipajoh. Sigohlom ipajoh ikheun lé po rumoh aneuk muda hai. Silahkan, gata ka hék bunoe. Tameuseulaweuet bak kubu Nabi cukôp hék. Irôh cukôp jai ka iteubiet, ikheun lé aneuk muda nyoe. Hana peue. Hana peue inoe siat teuk tameujieb ie, siat teuk tapajoh bu. Sama-sama siat teuk dua teuk. Hana masalah, gata hék teuk lôn po rumoh. Gata jieb ju ie. Dudoe karena ka brat that ipaksa. Ikalon ie nan dumpu ie na. Macam bagoe ie putéh, ie aqua, ie u dumpu na. Keubeutulan watée nyan aneuk muda icukéh ie u. Ijieb teuk. Alhamdulillah. Bu, na grah nama? Ada haus, Bu? Haus. Ya Allah, saya punya air cuma tiga ini, Bu. Ie kelapa, ie aqua, lhée boh sagai, laén hana. Meunyoe memang grah nama, tidak mungkin saya bagi-bagi. Karena kalau saya bagi tidak adil, ha? Meunyoe memang grah, kalau ibu memang haus, dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Keudeh jih lé babak kulah siat. Buka. Oh, ipat bereh that goe, langsung mengamuk aneuk muda inoe. Ya, ni kan, ji penting pancing mantong. Ah, nyan menurut informasi, Bu. Menurut informasi, nyang tiap teuk li bagi kueh, bagi amplop langsung sapo. Ah, tapi nyang beutôi-beutôi sampai habéh tu. Ah, ci bagi ju nyang di bagah-bagah. Bèk yo neuh, bèk neujenguk-jenguk meurumpok mandum. Nyang bèk neumeurupa-rupa, bèk meuridoh hi hana ai, bèk sampai hi lagèe kon awak kota. Bèk lagèe apa gampông. Paji aneuk muda inoe payah tapancing, lagèe janeng payah talayu bak punggong ilèe. Buka. Ah, nyoe jak jok ilèe, siat-siat lakèe teuma. Ah, inoe jak jok jih ilèe kan, cok ju hana masalah. Teuka jak lakèe siat-siat, nyan beuna jok sit lom. Ah. Ka? Ha, meunyoe ka na amphon teungku, hana seungab lé, hana lé karu, ya. Asai ka na amphon teungku, nyan teuiem ju. Ureueng Aceh uroe nyoe cukôp mangat tapeuiem. Ha? Dumpeue partai jih taék, asai amphon teungku teuh labah, insya Allah. Insya Allah. Buka, keupeue ka keunan. Ah, buka. Kita bak saat teungoh lôn keuneuk peugah tanyoe, aneuk muda nyoe mak dihidang makanan dan dipajoh. Dipajoh makanan tiba-tiba. Ah, buka. Ah. Buka. Ah, meurumpok mandum bèk yo nyoe. Buka, yuk sama-sama. Kah, keunan ka lom. Ah, memang meunyoe gohlom na amphon teungku jih teutap karu ilèe. Buka. Ah. Kah. Ka abéh mandum? Ah. Bukah. Kok mangat deungoe dakwah keu lé? Ie meurumpok jieb, kueh meurumpok ap. Ike inoe meuiya bah na meurumpok uet. Ak droe, sabeuna droe. Ureueng deungoe dakwah dan ureueng dakwah duek. Kiban na pakat? Nyan nyang na pakat. Bukah. Tiba-tiba aneuk muda nyoe mak lé pajoh makanan. Nyang po burok, nyang po rumoh bunoe aneuk muda nyoe itamong lom lam kama. Tanpa suuzon dan tanpa memikir apa-apa. Aneuk muda nyoe teutap iduek mak. Tiba-tiba aneuk muda nyang po rumoh bunoe itamong lam rumoh, itamong lam kama. Tiba-tiba watèe ka itamong lam kama, iteubiet mak aneuk muda nyoe lam kama, ipeuteubiet saboh krengkeng. Ipeuteubiet saboh krengkeng. Ternyata dalam krengkeng nyan ada satu kera. Kera bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Sibén, bu. Na saboh sibén. Ubé raya. Bacut tahu ubé droeneuh lah. Ubé raya sibén, tiba-tiba ipeuteubiet lé aneuk muda nyoe lam kera, lam krengkeng. Itanyong lé aneuk muda nyoe, "Kenalkah engkau dengan siapa yang ada dalam krengkeng tersebut?" "Tidak." Nyan keuh nyan ureueng nyang na lam krengkeng nyan, hai aneuk muda hai. Ureueng nyang pernah koh lidah gata. Sithon nyang ka u likot gata geukoh lidah, nyan keuh nyan ureueng uroe nyoe ka jeuet keu sibén. Sibén nyang ka jeuet uroe nyoe, ureueng nyang ka jeuet keu sibén nyan adalah ureueng syik daripada ulôn tuan. Nyan ayah lôn ka jeuet keu sibén. Sithon nyang ka u likot, lidah gata geukoh disebabkan karena meuseulaweuet kepada Nabi. Maka uroe nyoe, hai aneuk muda hai, gata ka trok bak teumpat lôn, gata ka trok bak teumpat kamoe. Lôn tuan seulaku aneuk jaroe dua ateueh jeumala, lôn lakée meuáh bak gata di ateueh desya nyang pernah neupeubuet lé ureueng syik lôn. Ayah lôn jeuet keu sibén, teumeureuka geugara-gara geupoh dan geukoh lidah gata. Maka uroe nyoe, hai aneuk muda hai, jaroe dua ateueh jeumala, bukan lôn sogok ngon makanan, bukan lôn sogok deungon minuman, tapi harapan daripada ulôn tuan. Ikhlas lôn jok keu gata makanan, tapi harapan jaroe dua ateueh jeumala, ureueng syik lôn nyang ka jeuet keu sibén, tulông peumeuáh segala desanya. Aneuk muda nyoe mak meutuwah, tanpa memikirkan panjang, dengan logatnya yang luar biasa, dengan luntas dia mengeluarkan kata-kata, "Sudah saya maafkan orang tuamu." Meunan ikheun, ka lôn peumeuáh, tiba-tiba mak meutuwah, ureueng nyang ka lam ka jeuet keu sibén lam krengkeng bunoe, tiba-tiba berubah wujudnya menjadi manusia biasa. Dan seketika itu pula dia meninggal dunia dalam keadaan benci kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, kalau berbicara benci kepada Nabi, dahulu kala sudah ada. Tapi ingat, tanyoe nyang senantiasa takeunang, tajunjung, tabesarkan baginda Nabi, tapeurayeuk Nabi. Seharusnya mak, seharusnya ayah, peurayeuk Nabi kon meumada meunoe mantong, beuleubeh mewah lom. Droeneuh uroe nyoe lakée meuáh nyang tinggai di kota-kota. Watée saát aneuk neuh lahé, watée saát aneuk neuh ulang tahun, ada ibu rayakan? Peue ada di ibu rayakan? Nyan kadang ladôm lakée meuáh kueh ubé-ubé ék keubeue raya. Jeuet teungku, hana masalah. Jangan ikuti budaya-budaya kafir. Bék neupeusama ngon kafé. "Man tasyabbaha min qaumin fahuwa minhum." Ureueng nyang peuseurupa droe lagée kafé, ureueng nyan kafé. Artinya, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé aneuk teuh. Artinya, tanyoe tapeugah ulang tahun aneuk teuh. Taundang aneuk yatim. Hana masalah. Dalam syariat diperintahkan. Dalam agama juga geuyue. Uroe nyoe tanyoe na tabloe kueh ubé-ubé raya, ubé-ubé ék keubeue. Bék tapeusama lagée awaknyan. Toh tapeusama lagée awaknyan. Hingga inan na lilén-lilén kheun lam lagu-lagu. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Ladôm nyang kheun tiup lilinnya, pih umu geuh ladôm masih umu 65 thon. Gohlom gét habéh geukheun tiup lilinnya ka maté geuh nyan. Maka oleh sebab karena demikian, kalau berbicara itu, anak kita sendiri saja kita merayakan. Bagaimana dengan seorang nabi yang sudah pasti dia memberikan syafaat kepada kita? Meudum aneuk teuh mantong nyang hana teuntée ipeuseunang até teuh mak meutuwah. Meudum aneuk teuh mantong nyang gohlom teuntée dipeutamong tanyoe syeuruga, tapi tanyoe luar biasa tarayakan kelahiran anak. Bagaimana tidak? Kiban han tapeurayeuk uroe lahé Nabi, maka singoh ukeue ke depan lebih-lebih lagi. Ukeue kadang insya Allah meunyoe mantong geubri umu panyang lé Allah, sekiranya, sudi kiranya, seyogyanya tanyoe beuleubeh daripada nyoe lom bak tapeurayeuk uroe lahé na. Insya Allah mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, Nabi Muhammad senantiasa akan geubri syafaat kepada geutanyoe. Nabi Muhammad seorang makhluk yang luar biasa, maka suri tauladan dari baginda Nabi kita sudi kiranya tacok. Peue man tujuan tanyoe tapeugét maulud? Orang bertanya-tanya, untuk apa ketika kita merayakan hari lahir baginda Nabi ada ibadat, Bu? Ada ibadat yang luar biasa kita lakukan. Apa ibadat yang kita lakukan? Di antara banyak-banyak ibadat. Karena watée singkat, jeuem ka poh 10, siteungoh jeuem teuk beumeutipék u yup. Poh padum main bola dah? Poh padum? Bukan, bukan, bukan. Tiap teuk meunyoe memang keuneuk main bola, neubi kode. Kadang lôn tuwoe lôn treun teuh, neubi kode. Sabab payah tapeuseulamat awak droe teuh, kaya meunan. Bukan. Kaum ayah meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Apa ibadat yang kita lakukan? Coba perhatikan kemari, siat mak ulôn tuan peugah. Nyoe ulôn tuan duek, ulôn tuan lakée meu'ah duek ulôn dong lilong. Neucikalon mak peue ibadat nyang tapeubuet ketika tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Di antara banyak-banyak ibadat, yang pertama, peue ibadat nyang tapeubuet nyang phon that mak ureuëng ketika peurayeuk uroe lahé Nabi geumeuseulaweuet. Na geumeuseulaweuet peue hana? Na geumeuseulaweuet peue hana? Bunoe uroe na maulud inoe mak? Ada ibu berkhanduri? Na neumeukhanduri mandum? Na neusie manok? Na neusie manok? Manok peue neusie? Manok po. Iyalah manok potong, kalau nggak dipotong ya nggak bisa dimakan lah. Manok potong tasie, alhamdulillah hana peue, yang penting na tasie. Ketika tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi bunoe uroe, na geuadakan maulud inoe gampông, inoe meunasah. Jak ureuëng lorong blah déh, hadir ureuëng gampông blah déh, jak keunoe jak pajoh khauri. Di ateueh mimbar nyoe atau dalam nasah, ureuëng seuraya geumeuseulaweuet. Mulai mungkin hana bunoe uroe, kadang malam nyoe pih na saat nyoe ka lheueh takalon. Ternyata ketika orang merayakan hari lahir baginda Nabi, ada ibadat yang luar biasa mereka lakukan. Apa itu? Yang pertama, berselawat. Yang kedua, silaturahmi terjadi ketika orang merayakan hari lahir baginda Nabi. Toh silaturahmi meusapat tanyoe malam nyoe karena rayeuk Nabi, ka nyoe. Meusapat tanyoe malam nyoe karena acara lahé Nabi. Sehingga meusapat ureuëng lorong blah déh trok blah noe, ureuëng gampông blah déh trok blah noe, ureuëng rumoh blah déh. Kadang-kadang lakée meu'ah, apalagi kita tinggal di kota. Bu, kita tinggal di kota biasanya jangankan berbicara dengan orang lorong sebelah sana, jangankan berbicara dengan orang satu kampung, satu lorong, kadang-kadang i sampéng rumoh dah hana taduri. Ya kan? Pulang nyoe rumoh ubé binoe, nyoe contoh, contoh. Meutu rumoh ubé raya, kadang pageue cukup manyang-manyang, kadang ladôm i sampéng rumoh dah hana taturi tho ureuëng. Tapi karena na peurayeuk uroe lahé Nabi, terjalinnya silaturahmi. Silaturahmi itu perintah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memutuskan silaturahmi, Allah mengancam, Allah memberikan, Allah memberitahu dalam Al-Quran, orang yang memutuskan silaturahmi, mereka-mereka pengkhianat dalam agama. Keu jeuet tanyoe peuputôh-putôh silaturahmi nyoe han geubi dalam agama. Sudi kiranya watée peurayeuk uroe lahé Nabi na acara atau na yang dinamakan dengan silaturahmi. Meurumpok tanyoe inoe, kadang lakée meu'ah, ada yang lorong sebelah sana hadir kemari. Lama sudah tidak jumpa, begitu jumpa salaman, cupika-cupiki, muah, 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 muah. Terjadi silaturahmi, silaturahmi perintah geuyue lé Allah. Kalau orang dulu yang ada di Gampông Teungoh, ureuëng jameun mak. Nyan ureuëng jameun lakée meu'ah. Ureuëng rumoh blah nan, ureuëng rumoh blah noe, saléng-saléng meuturi. Hana mangat geupajoh bu lé ureuëng rumoh blah nan meunyoe gohlom geujak ba bak rumoh blah déh. Ureuëng jameun. Ya mak. Meusu ureuëng rumoh blah nan geutagun kuah pliek. Han teuôt geupajoh kuah pliek meunyoe gohlom geujak ba bak rumoh sampéng geuh. Peulom nyang di sampéng rumoh geuh aneuëk yatim. Peulom nyang di sampéng rumoh geuh fakir miskin. Mereka memuliakan ureuëng jameun. Karena ketika tanyoe tapeumulia manusia, akan kita dimuliakan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jangan sekali-kali, Bu, menganggap remeh mereka yang fakir. Jangan sekali-kali, Pak, menganggap remeh mereka yang yatim. Aneuëk yatim, jaminan Nabi, gaséh sayang Rasul. Aneuëk yatim, gaséh sayang Nabi, gaséh sayang Rasul. Ureuëng gasien, ureuëng geusayang lé Nabi. Ngon beureukat doa ureuëng gasien, ngon beureukat doa aneuëk yatim, jiôh balai gampông. Maka sayang dan sudi kiranya kita selalu mengenang dan memberikan pandangan yang baik kepada mereka-mereka fakir dan yatim piatu. Meunyoe seandai jih tameukoh-koh hubungan silaturahmi han tatem ngieng kalon, lakée meu'ah mak. Karena pada suatu ketika, pada suatu hari dulu, ketika Nabi bersama dengan sahabatnya, ketika Nabi duduk bersama sahabat, di sana ada Sayyidina Ali, di sana ada Sayyidina Umar, ada Utsman, ada Sayyidina Abu Bakar. Kala itu Nabi pernah bertanya kepada sahabat, apa yang ditanya oleh Rasul? "Duhai para umatku, duhai para sahabatku, adakah engkau mengenal siapa manusia yang paling mulia di hadapan Allah? Tahukah kalian siapa manusia yang paling mulia di hadapan Rasulullah? Tahukah kalian siapa manusia yang paling mulia di hadapan Allah?" Kala itu sahabat terdiam membisu, tidak tahu siapa yang mesti mereka jawab. Lalu Nabi menjawab, kala watée saat nyan geuseuôt lé Rasulullah. Apa kata Rasul? "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manusia yang paling mulia, manusia yang paling baik di hadapan Allah, mulia dunia dan akhirat, itulah manusia-manusia yang baik sesama manusia. Nyoe mak. Ingat. Oke, maaf, Bu. Minta maaf. Ini enggak saya beri contoh ke ibu-ibu. Ini saya beri contoh ke orang kampung saya. Ramé ureuëng uroe nyoe lakée meu'ah ayah. Kadang meunyoe aneuëk yatim, fakir miskin ngon siblah mata geukalon. Pula meunyoe ureuëng gasien geusok bajée compang-camping. Pula meunyoe ureuëng gasien kuto mak lakée meu'ah, kadang ladôm gak level untuk salaman sama mereka yang miskin. Padahai tanyoe meurumpok rida Allah ngon gara-gara tasayang, tagaséh kepada sesama tanyoe manusia. Meudum keu binatang disayang, pulom keu manusia. Lakée meu'ah ladôm uroe nyoe na pangkat jabatan, iya kan? Jangan dekat-dekat, kotor, bau. Beutôi, Bu? Beutôi, Mak? Pulom kadang aneuëk yatim nyang kadang kala lakée meu'ah, Mak. Kadang kala aneuëk yatim kuto atau lain sebagainya, tidak mau kita memandangnya. Padahai baginda Nabi seorang manusia yang paling mulia. Luar biasa dahsyat, Mak meutuah. Nyang keujeuet tanyoe-tanyoe nyang na sinoe, beujeuetlah keu manusia. Karena sebagaimana kata Rasul, manusia yang paling baik itulah manusia yang paling baik sesama manusia. Seandainya meunyoe geupeugét pengumuman di meunasah, geupeugét pengumuman di musala, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah, Teungku Pulan bin Teungku Pulen, ka neuwoe bak Allah. Ka nyoe reubah geuh meunasah, paih itampéng kulah. Bandum ureuëng gampông teungoh peugeukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Watée ka geukheun innalillah, peugeukheun lom sikrek kata, jroh that meuninggai Teungku Pulan. Bandum bak bawah ureuëng jroh, jroh, jroh. Maka dia manusia yang baik dan mulia di hadapan Allah. Walau gobnyan kon ureuëng ahli ibadat, walau gobnyan kon ureuëng jak-jak woe haji, walau gobnyan kon ureuëng jak-jak woe umrah, walau gobnyan kon ureuëng jamaah 24 jeuem. Orang biasa-biasa saja, tapi dia mulia sesama manusia. Ngon tetangga göt, ngon ureuëng gasien göt, ngon aneuëk yatim béreh, ngon para janda oke. Bék ladôm béreh-béreh tanyoe ngon janda, di saat janda na aneuëk saboh-saboh mantong lam liku. Nyang kok jai ureuëng sayang. Cukôp jai ureuëng geucok ulée aneuëk yatim karena ma mantong tadi, ci keu meunyoe ma hi lagée burông. Ci keu meunyoe ma aneuëk yatim na lapan-lapan boh sinyak geuh, hi mak ma yatim lagée nini pelet, meusoe pakoe tan. Meunyoe tari-tari ma aneuëk yatim, peue meucéh droe meungeuke piroh gala aku. Tapi bék karena nyan, bék karena aneuëk yatim barô saboh lam geuneupit ma cukôp jai ureuëng geucok bak ulée. Sambil geugeucok bak ulée aneuëk yatim, aneuëk mata lam ulée ma aneuëk yatim. Maka Nabi memerintahkan kepada kita seyogyanya beugét tanyoe ngon manusia, beumulia, tapeumulia. Karena ketika geutanyoe meuninggai, mulia di hadapan Allah, itulah orang-orang yang mulia di hadapan manusia. Bandum ureuëng gampông ikheun jroh, insya Allah jroh di hadapan Allah. Walau gobnyan kon ahli ibadat. Contoh, ketika ada imam, ketika ada teungku keuchik geupeugah pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah. Sidroe ureuëng ka neuwoe bak Allah, ureuëng gampông teungoh, nan geuh Pulan bin Pulen, Hajjah. Hajjah. Haji. Ka geuwoe bak Allah, saat nyoe meuninggai geuh. Bandum ureuëng gampông peugeukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Óh lheueh geukheun kalimah nyan saboh, peue geusambong? Na geusambong beu teuk peue geukheun, "Lagée kupeureulée maté Teungku Haji nyan." Keunan biasa tanyoe cuba haba daripada seuôt. Cit ka beureukan keu kupeureulée gobnyan maté, hana maté-maté geuh. Hanjeuet keubuet gobnyan. Oh, pu hanjeuet taingat. Pokok jih meunyoe na gobnyan i gampông, karu ureuëng i gampông sitok gara-gara gobnyan. Teukeudi na rapat di meunasah, paké rapat, paké teungku imum ngon keuchik, tok gara-gara gobnyan. Karu ureuëng lam rumoh tangga gara-gara gobnyan. Cit beureukan keu kupeureulée maté geuh. Walau gobnyan ahli ibadat. Geujak-jak woe umrah, geujak-jak woe haji, 24 jeuem lam musala, meunyoe bak mata manusia, apalagi di mata tetangga, di mata ureuëng gampông hana gét, maka hana gét di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi mengajarkan kita, seyogyanya khairun nas, semulia-mulia manusia, sebaik-baik manusia, itu yang bermanfaat dan yang mulia kepada manusia yang lain. Nabi mak, bu, bu, Nabi seorang manusia yang mulia dunia dan akhirat. Pernah suatu ketika, ada seorang sahabat Nabi namanya Zahir bin Haram. Zahir bin Haram nyoe mak sidroe ureuëng Badui. Ureuëng Badui dalam perdalaman, lam gampông perdalaman. Ureuëng jih itam. Lôn peugah itam ateueh lôn keuneuk ngieng. Leubeh itam bak lôn lom. Lagée itam Bilal bin Rabah keunan neudeungoe lam ceurita. Ukuran itam lagée itam warna son nyan. Cukôp itam ureuëng. Baju Zahir bin Haram ini compang-camping, seorang orang yang luar biasa miskin. Hana bandeng, meunyoe takeuneuk bandeng ngon tanyoe, gasien that mak. Saboh seukutika Zahir bin Haram nyoe pakon lah? Hah? Ka ujeuen dah? Hana. Peue lôn pike na ureuëng meuninggai kon. Ketika itu, Zahir bin Haram ini seorang manusia yang saking cinta ke Nabi Muhammad. Cukup sayang geuh keu Nabi, cukup cinta geuh keu Nabi. Tapi gobnyan ureuëng gasien. Tiep sabe gobnyan geujak bak rumoh Rasulullah. Dia selalu hadir ke rumah Nabi. Geujak geujak bi oleh-oleh keu Nabi. Hana geubi oleh-oleh nyang leubeh-leubeh rayeuk. Hana geujok unta, karena meunyoe geujok unta keu Nabi, hana keudroe dan tan unta lagi gobnyan. Hana geubi dengan harta-harta yang mewah, tidak. Dia hanya memberikan sedikit oleh-oleh kepada Nabi, oleh-oleh yang ringan, samin, minyeuk prét, minyeuk wangi-wangian yang harganya murah. Nyan kadang-kadang geujok oleh-oleh keu Nabi, saking sayang dan cinta kepada Nabi. Geujak bak Nabi, saboh siuroe mak. Saboh siuroe ketika Zahir bin Haram nyoe, kalau watée saát nyan geukeuneuk jak u Madinah, geukeuneuk meukat i Madinah. Beudôh ba barang-barang, gohlom geumeukat, geujak bak rumoh Nabi. Sigohlom geujak u Madinah, sigohlom geujak meukat u pasai, geujak bak rumoh Nabi. Geutok-tok mak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ternyata Nabi hana i rumoh, neuteubiet mak peurumoh Rasulullah. Watée saát geuteubiet peurumoh Rasul geutanyong, "Peue na pakat, Zahir? Lôn jak keunoe lôn jak meurumpok ngon Rasulullah. Nabi tidak ada di rumah." "Oh, kalau sudah tidak ada, ya tidak apa-apa. Saya minta izin." Beudôh Zahir nyoe jak keudeh u bak pasai, jak meukat. Jak meukat keudeh u pasai. Sehingga watée saát Nabi geuwoe u rumoh, tiba-tiba mak meutuwah geupeugah lé peurumoh neuh, "Duhai baginda Nabi, tadi ada Zahir loh datang ke rumah." "Oh, Zahir? Dia datang kemari, dia mencari saya?" "Iya." Nabi mak luar biasa neujaweueb, seunang até geuh watée kala na ureuëng trok rumoh, beda ngon geutanyoe. Peue lom geutanyoe meunyoe seorang orang kaya di gampông, ya kan? Orang yang dibutuhkan di masyarakat. Keu maaf, ya kan? Itu kadang contoh dia Pak Geuchik. Keu maaf Pak Geuchik, nyoe kan Pak Geuchik inoe. Mesti contoh, tapi insya Allah inoe hana luar biasa lôn kadang Geuchik kan. Kadang ladôm daerah gob, na ladôm Pak Geuchik embong. Iteupeue, geuteupeue droe geuh peureulée lé masyarakat. Peureulée kepada tanda tangan, nyan deuk-deuk singoh-singoh. Tapi Nabi tidak seperti itu. Mesti contoh tanyoe lakée maaf. Nyan tanyoe mesti rumoh teukaya. Nyan. Nyang ka geujak lakée teuma. Nyan ata nyang ka neupajoh bunoe bayeue. Ya, ata nyang ka neupajoh bunoe mak. Meunyoe hana malée neuh, bèk neujok. Ai meunoe maksud bèk neujok. Nyang keu kira-kira kan, nyang kira-kira mak sedekah itu ah. Hana meucéh péng nunggu kan? Hana meucéh péng kan? Hana meucéh, adak meuh-meuh jeuet sipasoe keunan. Ai kadang dua neuba péng, meuh HP pasoe jeuet keunan. Bèk bak aneuk dara. Bèk enteuk geulakée bak droeneuh, lakée bak geuhnyan. Lakée seudeukah bacut, lakée meu'ah. Lakée seudeukah bacut, lakée meu'ah. Geulakée bak tanyoe, lakée bak geuhnyan. Buka. Meunyoe tanyoe, nyoe berbicara tanyoe mak, meuseu tanyoe sidroe ureuëng nyang na. Trok ureuëng gasien u rumoh teuh, hai eu. Meuseu tanyoe ureuëng na, trok ureuëng gasien u rumoh teuh kira-kira. Pasti takheun meunoe sang bak peurumoh. Hai bang, bunoe na trok baraman u rumoh. Baraman toh roh. Na agoe baraman tarik-tarik becak nyan. Hai contoh, contoh. Na inoe. Na inoe. Lakée meu'ah, lakée meu'ah, contoh. Lakée meu'ah. Hana maksud, hana maksud. Buka gantonan, gantonan. Apa Daud, apa Daud, apa Daud. Contoh, contoh, contoh. Hai trok geutanyoe keunoe u rumoh peubuet geuh, hana lôn teupeue gaya jak sang gaya jak lakée. Oh, ka taté oh. Iraman nyan jak asai ka trok u rumoh tanyoe teutap ijak lakée bantuan sagai bak tanyoe. Meunyoe peureulée keu tanyoe pasti nanti geusalom. Tanyoe pasti takeluarkan kata-kata seperti itu. Meunyoe jih peureulée tanyoe pasti nanti seutôt lom tanyoe, pasti jak lom rumoh tanyoe. Ka nyoe meunan tanyoe. Tapi Nabi tidak seperti itu. Ketika Nabi tahu ada seorang yang membutuhkannya, Nabi u pasai mak geujak, geujak seutôt Zahir bin Haram. Geujak seutôt lé Nabi. Geujak seutôt u pasai. Meunan ka geujak u pasai geuseutôt lé Nabi pat Bahir, geukalon lé Rasulullah. Meunan deuh geukalon geujak meulikot mak meutuwah. Dalam saboh riwayat meunan geupeugah, geujak meulikot, geuwa lé Rasulullah. Itu Nabi. Sedangkan Zahir nyoe bajée compang-camping dalam keadaan kotor luar biasa. Kuto that bajée Zahir. Ureuëng gasien. Entok lé ureuëng gasien. Ukuran gasien kan meuteng paneng, meukudere lom. Bèk alah, alah lom pi. Tapi Nabi geupeuluk ureuëng nyoe meulikot. Watée ka geupeuluk meulikot, geupeugét candaan lom lé Rasulullah. Geupeugét candaan lom lé Nabi. Peue geukheun lé Rasulullah, "Man yashtari hadzal abd? Man yashtari hadzal abd?" Neukheun lé Nabi bak ureuëng-ureuëng nyang na i Madinah, "Soe bloe nyoe budak?" Kon budak boh bak muka. Budak lamiet, nyoe bahasa jameun, bahasa jameun, kan? Soe bloe nyoe budak, geutanyong Nabi. Teukeujot Zahir. Nyoe soe manusia jak um lôn, jak teudrop lôn, jak peubloe lôn, nyoe teukon-teukon nyoe bibi peubloe paki nyoe. Soe lé? Sehingga watée saat nyan geuulang lom lé Rasulullah, "Man yashtari hadzal abd?" Siapa yang akan membeli ini budak? Siapa yang akan membeli ini lamiet? Karena beutôi mak Nabi hana pernah geuseumeut. Beutôi lagée neupeugah Nabi, abd nyoe bunda, apa kan budak? Abdullah, hamba Allah, tanyoe budak, budaknya Allah. Nabi tidak berbohong, benar. Yang dikatakan Rasul itu budak, budaknya Allah. Sambil Nabi neucandaan, dan di Zahir nyoe hana geuteusoe-soe likot. Geutanyong lom Nabi, "Soe bloe budak nyoe?" I ureuëng nyang na ikeue Rasulullah ka lewat ka teukhém-khém. Zahir ka yo. Watée geu ureuëng ka teukhém-khém ikeue, hana yo geulée. Teuingat geuju nyoe ureuëng nyang likot lôn nyoe kon ureuëng biet-biet jak peubloe lôn. Pat ureuëng ikeue lôn ka abéh khém-khém tu, pasti ureuëng nyang peugah candaan ngon lôn. Watée saat nyan Zahir mak geupaleng u likot geukalon, ternyata manusia yang memeluk dirinya adalah manusia yang mulia dunia dan akhirat. Manusia yang memeluknya adalah manusia yang dirindukan oleh syurga. Manusia yang memeluknya adalah manusia yang tiada banding dengan manusia dan makhluk yang lain. Nabi, droeneuh goh ya Rasulullah. Zahir, kamu tadi mencari saya? Beutôi Nabi, lôn jak lôn jak seutôt droeneuh. Nyoe lôn ka trok teuka keunoe. Tapi Nabi watée saat nyan mantong geumeu'en, mantong geubeucanda, geukheun lom bak ureuëng, "Soe bloe? Soe bloe nyoe sapo lamiet nyoe, lamiet nyoe soe bloe?" Watée nyan geuseuôt lé Zahir, "Duhai baginda Rasul, apa benar engkau hendak menjual saya? Kalaupun anda ingin menjual saya, tidak ada orang yang beli. Kalaupun ada yang beli, pasti dengan harga yang murah. Karena saya hitam kulitnya, kotor baju saya, lemah saya punya badan. Saya bukan orang-orang yang luar biasa. Lôn leumoh, lôn itam, lôn hana pat ipakée. Maka lôn akan lagut meunyoe neupeubloe, tapi dengan harga yang murah." Tapi apa kata itu? Kala itu Nabi menjawab, peue neukheun, "Memang gata murah, tapi murah di hadapan manusia. Walakinnallah, tetapi di sisi Allah, kamu ghalin, kamu itu mahal." Di hadapan manusia memang gata murah, miskin hartamu, lemah badanmu, tapi di hadapan Allah engkau mulia, apalagi gata sidroe ureuëng nyang cinta dan sayang kepada ulôn. Maka baginda Nabi Muhammad, seorang manusia yang mulia, seorang manusia yang luar biasa, begitu antusias kepada sesama manusia. Bagaimana geutanyoe dengan manusia yang dilumuri dengan ék? Tanyoe hanya manusia, manusia yang dilumuri dengan tai. Dari ujong ôk sampai ujong aki meulabô ngon ék. Nyoe bukan? Ci pareksa, ci pareksa, ci pareksa. Dari ujong ôk. Tagarô lam ulée na ék. Ék ulée. Tapeutreun u sampéng, taculok u dalam punyueng, na ék. Ék. Ék punyueng, tageusé u sampéng na mata, ék. Ék mata, tatreun u yup dalam idong, ék. Ék idong, tapaseut lam u yup keunoe-keunoe na babah, lam babah, ék. Ék babah, taculok lam babah na igoe, lam igoe, ék. Ék igoe, tapeutreun lam u yup keunoe na takue, ék. Ék takue, tapeutreun keunoe u sampéng bacut lam geutik na ék geutik. Keudeh u yup bacut-bacut, nyan brek that tapeutreun lam u yup. Iyup pusat, pusat meu-ék, iyup ék juju. Tapeutreun ju keudeh lam u yup, keudeh bak aki, bak ujong aki pih na ék, ék cuma. Ban saboh badan teuh ék. Tanyoe manusia yang serba kekurangan. Apa gunanya? Peue takeuneuk peuhayeue droe teuh di hadapan Allah. Maka Nabi Muhammad seorang manusia yang luar biasa dahsyat, yang mulia dunia akhirat. Tapi Nabi tidak sombong. Nabi tawaduknya luar biasa. Inilah akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, mak, dalam perayaan Maulid ada yang kedua saya bicarakan tadi, yaitu selawat. Ureuëng geubaca seulaweuet. Beutôi, mak? Malam geubaca seulaweuet. Selawat ini diperintahkan. Betul. Selawat geuyue peugeutam. He, meuseulaweuet geuyue peugeutam. Dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Hai manusia, hai nyang neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Rasul, neumeuiman keu uroe kiamat, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Geuyue peue geutam? Geuyue peue geutam? Geuyue. Sallu alayya walau birriya. Meuseulaweuet gata keu lôn. Bu, bu. Kalau dipanggil dijawab, Bu, bèk hi that ureueng klo. Bu. Berselawat kepada Nabi di mana tempat boleh. Di mana saja boleh. Asal jangan di dua tempat. Di mana? Yang pertama di kamar mandi, yang kedua di WC. Bèk enteuk iron teungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh meuseulaweuet. Sallallahu alaihi. Nyan bèk. Selain daripada tempat nyan, silahkan berselawat. Oh, saya, Bu, lagi masak di rumah. Heeh, kita lagi masak. Teungoh tagawa-gawa kuah. Ya kan? Teungoh tagawa-gawa kuah, silahkan meuseulaweuet. Gawa-gawa kuah, kena? Peue ikheun inoe? Ha? Ngon gawa-gawa kuah peue ikheun? Aweuek. Nyoe? Nyoe pipet ngon gawa-gawa kuah. Aweuek. Teungoh gawa-gawa kuah. Tanyoe ureueng inong. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa kuah. Oh, masin, masin, masin. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rasa lom kuah. Oh, mah, mantap masin. Sallallahu. Nyan bèk neukarat seulaweuet. Meunyoe kuah masin, i neutamah. Bèk enteuk teubayang idon ngon tameuseulaweuet tabeue kuah, han. Bèk sampai teupajoh kuah lé lakoe neuh kuah sang keueun tagun watèe geurasai lakoe asam keueun rasa lagèe ie batré. Yang penting lôn keuneuk peugah peue adak teungoh tamagun silahkan meuseula. Oi, tanyoe ureueng agam kadang teungoh hi blang, teungoh hi glé, teungoh ceumatok, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan berselah. Bu, bu, orang dulu, ureueng jameun nyang na di gampông teungoh, kôb tinggai lôn. Goh na droeneuh lom. Ureueng-ureueng jameun, iron baroesa bana neuh. Nyoe kamoe-kamoe jameun Abu-abu Syik tanyoe inoe jameun mak, oh, luar biasa. Cukup gak-gak ureueng. Beda ngon tanyoe uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe hi teulagak-lagak, akai teuh mubée barang. Ureueng jameun cukup gak-gak akai geumak, ureueng jameun nyang na di gampông teungoh. Kon cuman teungoh geumagun geumeuseulaweuet. Kon cuman bak geupeulalo sinyak geumeuseulaweuet. Trok bak teungoh geupeulalo lakoe geumeuseulaweuet. Jameun. Oh, ya Allah, dulu-dulu kami-kami di sini. Abu Syik, Abu Syik tanyoe awai mak kon keuliah peugah, meuteukadang i Maghrib kan. Ho neuh, Maghrib kadang kan ureueng jameun. Ureueng jameun watèe ka Maghrib nyan su azan di meunasah. Hayya 'alas shalah. Su azan di meunasah, u meunasah geujak. Abu Syik tanyoe jameun. Abu Syik ilap uroe nyoe, su azan di meunasah bak keudè kupi geutanyoe. Maka beda. Abu Syik jameun su azan di meunasah, u meunasah geujak. Tandanya geuseubayang. Hai ho neuh. Ureueng nyang na seubayang ngon ureueng nyang hana seubayang, nan teupat beda? Oh, nan teupat beda? Hai nyang keubah hana geuseubayang. Neupeugah Nabi tanda ureueng ngon kon ureueng bak na seubayang. Na deuh mantong? Mantong neudeungoe mak? Kai teungoh siblah. Buka bacut teuk. Keu tanda ureueng ngon kon ureueng mak. Ho neuh. Ai nyoe bèk lé nyoe teu pukon, nyoe watèe takoh, hati jih teungoh siblah ka treun kan? Seudeukah kiban nakoh. Buka, keupeue hana lumayan itu. Oh, seudeukah nyan na neujok, alhamdulillah hana. Enteuk paléng-paléng lôn preh. Hai kadang tilap geuh. Hana, hana lumayan. Buka, ho neuh. Ureueng jameun mak, nyang na sinoe, nyan geujak Maghrib masjid. Maka geupeugah Nabi, ureueng tatanda ureueng, nyang kon ureueng ngon nyoe ureueng, bak na seubayang. Nyang nyoe ureueng na seubayang, nyang kon ureueng hana seubayang. Yoh masa Nabi dilée saboh jan, Na sidroe ureuëng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm nadar dihamba. Nibak siuroe aneuëk di ulôn sakét kon wayang karab binasa. Lôn mita ubat rata jeuet dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Beda keu keuntrukan manok lôn. Nibak siuroe roh lôn kheun di lôn, Allah Tuhan lôn puléh aneuënda. Meunyoe ék puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon ék bui tuha. Ureuëng jameun pernah saboh siuroe mak aneuëk geulahé, keubeutulan aneuëk watée lahé mak meupeunyakét, geumita ubat rata dukon, geumita ubat rata apotik, hana teuka puléh, sehingga saboh siuroe geumeukaôi. Neuteu'oh mak meukaôi? Beunazar. Watée saát geumeukaôi, peue geumeukaôi? Meunyoe teukeudi puléh aneuëk geuhnyoe, geuseumanoe jih ngon ék bui tuha. Meugeubeudoh teuk watée saát nyan keubeutulan aneuëk geuh ka puléh, gon ka payah peuglah kaôi. Meugeujak mita teuk bui, keubeutulan tinggai geuh gampông teungoh. Gampông teungoh tinggai teuk mita bui, ék na bui. Meutajak keudeh bak hutan lindung pih hana lé bui, kudeh watée glé tajak barô na bui, ka nyoe. Meugeujak mita teuk bui. Watée geumita bui mak meutuwah, jangankan nyang tuha, nyang muda hana lé barang. Hék geujak-jak hana lé mak bui, sehingga watée saát nyan lé ureuëng inong nyoe geubeudôh geujak bak Nabi. Nyoe kon dongeng cerita. Riwayat nyoe mak, geujak bak Nabi, geujak tanyong bak Rasulullah kiban cara ka lheueh geumeukaôi ka tan bui ka abéh geujak mita. Óh teuka trok bak Nabi geujaweueb lé Rasulullah. Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata. Tamita ureuëng nyang tan seumbahyang, ubak rumoh nyan keunan tateuka. Tapreh sikeujab ujeuen didatang, meu-ie sirayung tateul lé gata. Nyan keudum paléh nyang tan seumbahyang, geuboh tamsilan lagée bui tuha. Nyang hana seumbahyang geuboh tamsilan lagée bui tuha. Ureuëng agam nyang hana seumbahyang ureuëng agam bui tuha. Ureuëng inong nyang hana seumbahyang ureuëng inong bui tuha. Aneuëk hana seumbahyang aneuëk bui tuha. Ban saboh rumoh hana seumbahyang payah gantoe nan weu bui tuha. Tatanda ureuëng na geuseumbahyang bak Maghrib. Pakon tatanda bak Maghrib? Karena watée Maghrib singkat. Meunyoe Maghrib hana geuseumbahyang, leuhô ngon asa ka pasti hana. Iya ka pasti hana. Cien pareksa keudroe. Teuma meunyoe si lakée meu'ah, pakeusyik, lakée meu'ah, meunyoe teukeudi kadang neueu masyarakat droe teungoh Maghrib. Teungoh Maghrib, teungoh bak jaboe jaga, teungoh Maghrib, teungoh bak keudè kupi, bèk neukheun sapeue. Karena nyang duek bak keudè kupi, nyang duek bak jaboe jaga nyan kon ureuëng, bui. Soe nyang peugah bui mak? Kon lôn peugah soe? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn peugah peue ureuëng jameun mak. Keutika Maghrib geujak u meunasah, meunan trok u meunasah geuwoe mak dari meunasah lheueh geuseumbahyang. Trok u rumoh bagah-bagah geuduek mak, dang-dang geupajoh bu peurumoh tagut. Di ureuëng awai. Meunan geuduek i rumoh mak, neueu keu bu ureuëng awai. Geuduek mak lé ureuëng awai. Ureuëng awai, ureuëng jameun, dang-dang geupeubeuet sinyak geuh, dang-dang geupeubeuet tucoe geuh, geuduek geubuka mak Sirah Nabawiyah, ureuëng jameun. Geucok Sirah Nabawiyah, geucok geubuka sejarah Nabi. Geubuka mak geubaca. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda lhèe buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, malengkan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureuëng awai. Ureuëng jameun. Ureuëng jameun meunan geuwoe lakoe geuh mak, lakée meu'ah ureuëng jameun. Watée geuwoe lakoe geuh meuseupoh 12 cot uroe geuwoe lakoe geuh. Lakoe droe geuh, meujan ju pajan geuwoe. Hai lakoe-lakoe tanyoe kiban hana teujan pajan geuwoe. Meunan trok poh 12 ka geutok-tok pintoe lé lakoe. Nah. Ya pengumuman U-turn, pengumuman seudeukah. Pengumuman seudeukah. Nyoe ureuëng agam mantong nyoe. Oh, ina agam. Hai Pidie kriet. Ya na carong bak abah Pidie kriet, Pidie kriet, droeneuh ubo kriet na neuthée droeneuh. Biasa meunyoe dumnoe ureuëng jak dakwah mak meurumpok seudeukah peuet-peuet ita. Malam nyoe peuet ita 20.000 sagai. Bukan. Jeuet cit alhamdulillah daripada tan. Bukan. Ureuëng jameun, ulôn peugah ureuëng jameun lagée ateueh mantong mak. Geuteujan pajan geuwoe lakoe geuh poh 12, timang ka geuwoe lakoe geuh geuteujan. Nyan ka dang-dang geuwoe lakoe geuh, i teungoh 12 ka siap-siap. Meuteuna aneuëk geuh, aneuëk geuh ka teuseumanoe, aneuëk geuh ka lheueh teupeusok bajée, ka teupeusiap-siap. Meunyoe aneuëk geuh ineuk jak beuet, ka siap aneuëk untuk ineuk jak beuet. Droe geuh ka beureh. Droe geuh ka geusok bajée lagak-lagak, ka lheueh geumanoe-manoe geuboh minyeuk-minyeuk prét demi geupreh suami pulang, ya kan? Minyeuk prét, rata sagoe geuprét. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh ju hana masalah. Meunan lheueh geuprét minyeuk prét, cit ka geudong ju babah pintoe, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cuk Adek." Cuk Adek bée ka lagak, bée ka wangi, ureuëng ka lagak, bajée ka lheueh teusok bajée barô, ya kan? Geudong bak babah pintoe, geubuka pintoe, sambilan geubuka pintoe, geubuka sayeuep. "Waalaikumsalam, Cuk Abang." Lakoe geuwoe i blang, geuwoe hék, geuwoe i glé, geuwoe hék, geuwoe i keudè, geuwoe hék. Trok geukalon u rumoh Cuk Adek, bée geumangat, lagak pakaian, ôk ka teuseugot, meutamah, meutamah puléh hék geuh. Beda ngon tanyoe uroe nyoe, kadang ladôm lakoe geuh geujak u blang, geujak u glé, geuwoe hék, geuwoe i blang, geuwoe hék, geuwoe i keudè. Watée trok u rumoh, teukalon peurumoh meutamah hék. Kadang-kadang lakoe teumak buet geuh siuroe-uroe geujak kueh neuhôn. Buet siuroe-uroe geujak mita eungkôt lam paya. Lam paya ban lheueh geurumpok jén ubé raya, trok u rumoh raya lom jén. I luwa keudè ban lheueh geujak meurumpok burông, trok u rumoh raya lom burông. Lakée meu'ah, teuh trok geuwoe lakoe u rumoh teuh taeu hi ma, ya Allah, kon kutiak peugah. Ladôm ureuëng inong teuh geuwoe lakoe teuh u rumoh teuh ladôm bajée geuh lagée bajée, alah hai pot alah, nyoe taingat pih mak. Keunong bajée daster lagée awak nyoe, bajée daster awak nyoe keureuja lam peurontok. Awak nyoe keureuja peurontok lam blang. Sigoe-goe watée geukuprak sayeuep, raruwe geutik, di bulée geutik lagée eumpang geunipo brok. Ôk lagée ôk nini pelet, bée ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. I lakoe geuwoe i blang, geuwoe hék, geuwoe i glé, geuwoe hék, teukalon peurumoh model lagée nyan hi meutamah hék. Peugah teu ureuëng agam, hai geuduek i rumoh boh pané ék geuduek meunyoe hi teuh lagée hi nini pelet. Cit keubeulagak, bée beumangat, nyan lôn yakin mak, ureuëng jameun cit ka geuseutel droe. Ureuëng jameun trok bak ureuëng-ureuëng tuha geuseutel mak. Nyan ban romantis ureuëng jameun, kaya lé sampai trok kana tuco geuh romantis mantong. Nyang keujeuet ureuëng jameun, peurumoh geuh saboh sapo, aneuëk saboh tronton sapo. Ureuëng jameun, ureuëng uroe nyoe peurumoh lapan-lapan boh sapo, aneuëk dua boh sapo sagai. Ya kan? 2 buleuen barô meukawen ka ipo beulangong rot likot rumoh. 2 buleuen barô pesta, ka ipo kosmos rot jeunila likot. Hana romantis-romantis lé, ureuëng jameun cukôp romantis mak, kok tinggai lé ureuëng gampông teungoh jameun. Watée geuwoe busiek-busiek jameun meunan geuwoe geuduek mak i rumoh. Watée ka trok u rumoh peue geukheun lé ureuëng inong lé rumoh, lé ureuëng inong i rumoh. Bang, na deuk neuh, na grah neuh. Hana ureuëng jameun. Idroeneuh na meunan. Pat takub. Lakée meu'ah ureuëng inong uroe nyoe, lakée meu'ah mak, kon keuliak peugah keu ureuëng sinoe, ureuëng daerah ulôn tuan, mai inoe na sit meunan. Kadang ladôm lakée meu'ah, lakoe geuh gohlom geutumpang Honda. Gohlom geutumpang Honda, awai gobnyan tumpang keuieng. Ka neuwoe? Inoe hat barô woe. Hana puwoe sapeue kah? Soe lakoe hana raseuki. Sabe hana raseuki sagoe nyan. Nyang na rasiko saja-saja. Hai, hana raseuki kiban tapeugot teuma. Geutanyong lé lakoe na neutagun bu. Eh, keudeh ju neujak bak dapu neukalon ju keudroe meunyoe na ideh kok-kok baju. Nyan tanyoe mak ka nyoe. Nyang keujeuet ureueng agam hana beutah di rumoh, leubeh beutah geuduek bak keudè kupi, leubeh beutah geuduek bak kafe-kafe. Neuciteubiet mak akhé kota keunan, keunan. Citeubiet akhé kota, nyang meukat-meukat aneuk inong, nyang jak peulayan aneuk inong, ureueng agam teuka geuduek bak keudè, cukôp galak geuh, ciba geuwoe ju ka nyoe. Pakon pelayanan luar biasa. Udah meunan trok teuh ka taduek ju meunan. Itanyong ju, "Mau pesan apa? Mau dipesan kopi? Mau dipesan nasi?" Ka nyang meunan. Idroeneuh na lagèe nyang keulakon di rumoh. Peusoh-soh keudeh. Ureueng jameun luar biasa, mak meutuah ayah ya ulôn tuan peumulia. Maka watèe saat nyan di ureueng-ureueng jameun, watèe ka geuduek mak lakoe geuh, geutanyong bak lakoe, "Bang, na grah neuh, na deuk neuh?" "Hana, dek, ngon kalon gata mantong ka puléh deuk, ka puléh grah lôn." "Oh, meunyoe meunan bang, neuduek bang di sampéng lôn siat, lôn keuneuk duek di sampéng droeneuh bang." Sambil geurot mak bak rueng lakoe geuh ureueng jameun. Sambil geurot bak rueng lakoe geuh peue geukheun. Ya Saidi, ya Rasuli, ya Habibi, ya Tabibi, ya Saidi, ya Rasuli, ya Habibi, janjungan kami. Barô sigoe geutarek lé peurumoh, ka geutarek lakoe. I peurumoh geutarek seulaweuet, i lakoe geutarek keudroe. Dua boh mak fadilah meurumpok. Seulaweuet meurumpok pahala, geun takadam lakoe juga meurumpok paha. Maka seyokianya, senantiasa lé geutanyoe, di mana mantong tanyoe berada, senantiasa untuk selalu basahkan bibir kita, basahkan mulut kita untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, karena mungkin keadaan, ha? Karena keadaan yang tidak memungkinkan dan watée yang memisahkan geutanyoe. Sebenarnya, meunyoe ulôn tuan duek, biasa ulôn tuan dakwah paleng kureueng 2 jeuem. Ha, paleng kureueng poh 12. Cuman nyoe karena keadaan dan mesti ada yang kita pertaruhkan malam ini. Teuma ilôn bak droeneuh, kiban? Ha? Sambong. Tamah. Panitia beumuphom, berarti ureueng nyoe geulakée tamah. Dia tamah. Tanyoe uroe nyoe tapeugah haba meukuboh-kuboh ya bah, seudeukah dum-dum thon. Hana. Nyan bercanda, hana. Ustaz Abdul Somad taundang keunoe Aceh, paleng teuga geupeugah haba padum jeuem? 60 minit, 1 jam. Ya kan? I Aceh meukuboh-kuboh ya bah, teungku dakwah. Lagée haba basot, lagée haba banyan. Buka. Kaum mak nyang ulôn tuan peumulia, kaum ayah nyang ulôn tuan cintai. Mangat peue na neupuwoe malam nyoe, mak? Hon. Mangat na peue neupuwoe? Droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong, mak, ureueng nyang paleng mulia. Droeneuh ureueng inong ureueng nyang sangat luar biasa. Engkau ini adalah makhluk halus. Ai teuh peugah makhluk halus meunan, ho teubayang neuh. Bék teubayang neuh keu ho laén. Droeneuh manusia-manusia nyang halus, ciptaan Allah nyang luar biasa. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, hai hon ureueng inong, ho mangat jeuet keu ureueng inong ngon keu ureueng agam? Bak ureueng inong lôn tanyong, soe mangat jeuet keu ureueng inong ngon keu ureueng agam? Mangat jeuet keu ureueng agam. Ya, leu'euh keu salah, luar biasa salah. Paleng mangat jeuet tanyoe ureueng inong, mak. Allah nyang menjanjikan, Allah nyang peugah, leubeh mudah tanyoe jeuet keu ureueng, pat nyang hék tanyoe ureueng inong. Watée sigoe-goe na tameulahirkan, inan nyang hijrah teubacut, ka nyoe, mak. Thang lagée-lagée bicah asoe, anco tuleueng, ka nyoe. Watée nyan sagai lheueh nyan ka tuwoe teuh, tatiek-tiek phang lakoe ka lé na laén. Artinya hana goe sakét. Alhamdulillah, uroe nyoe ka na meulapan saboh-saboh rumoh. Nyang cukup mudah, nyang cukup mangat, mak, tanyoe ureueng inong. Pakon lôn tuan peugah tanyoe mangat ureueng inong? Donya akhirat, mak, tanyoe ureueng inong na soe tanggong? Ho neuh. Ureueng inong, droeneuh, mak, donya akhirat na soe tanggong? Pakon lôn tuan peugah mudah, neueu droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong na neuseubayang ngon hana neuseubayang, na soe tanggong? Droeneuh ureueng inong na neutôb aurat ngon hana neutôb aurat, na soe tanggong? Droeneuh ureueng inong na neupeubuet ibadat, hana neupeubuet ibadat, na soe tang? Droeneuh peurumoh-peurumoh, droeneuh nyang ka neumeulakoe-lakoe, kadang droeneuh peureunah neumeudosa, peureunah neutinggai seubayang. Droeneuh nyang ka neumeulakoe-lakoe, keutika droeneuh tinggai seubayang, nyang tanggong seubayang droeneuh soe? Lakoe. Lakoe nyan agam peue inong? Agam. Droeneuh ureueng inong nyang kadang gohlom neumeulakoe, gohlom neumeukawen, tinggai seumayang, tinggai puasa, neupeudeuh aurat, nyang tanggong tho? Ayah, ayah nyan agam peue inong? Mangat mak. Bèk meunoe, kadang ladôm meunoe teuingat keu ureueng inong hi susah geuh tang bacut. Hai, droeneuh ureueng inong jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak nyoe. Ha, nyoe kiban dah mudah. Kamoe agam, piôh-piôh. Kamoe payah mempertanggung jawab ilèe. Yang pertama, mempertanggung jawab pribadi kamoe. Peutanggong jaweueb pribadi kamoe deungon Allah. Meunyoe kamoe na peurumoh, meupeutanggong peurumoh. Meunyoe kamoe na aneuk, meupeutanggong jaweueb aneuk. Kamoe ureueng agam luar biasa tanggong jaweueb. Kadang ladôm lakèe meu'ah uroe nyoe ureueng agam, tanyoe ka jeuet keu ureueng agam, tidak tersadar bahwa kita ada tanggung jawab yang luar biasa. Uroe nyoe tanyoe tapike droe teuh ka glah, padahai tanggong jaweueb luar biasa. Teungoh di yaumil qiyamah, kadang tanyoe droe teuh glah, adakah anak istri kita akan glah? Tanyoe merasa uroe nyoe ka sukses, tanyoe merasa uroe nyoe ka beres, akankah anak dan istri kita sudah beres? Tanyoe merasa uroe nyoe ka meurumpok pintoe syeuruga Allah, merasa tanyoe uroe nyoe ka meurumpok kunci syeuruga Allah, u haji na tajak, umrah na tajak, seumayang na tapeubuet, akankah selamat? Akankah kita aman? Kala anak dan istri kita, kita biarkan dalam kemaksiatan. Maka oleh sebab karena demikian, tanggong jaweueb kamoe agam luar biasa, maka mudah that droeneuh ureueng inong. Keujeuet droeneuh ureueng inong, ho neuh, Bu, ini saja yang kita bicarakan malam ini. Nyoe neupuwoe malam nyoe, mak. Peuet boh amalan mantong neutem peubuet. Peuet boh nyoe mantong. Selain daripada peuet nyoe hana tuwah peubuet. Mudah. Mudah jeuet keu ureueng inong. Peuet boh amalan nyoe mak neutem peubuet, droeneuh jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang lé galak. Galak neukeuneuk tamong syeuruga pintoe nyoe, galak neukeuneuk tamong syeuruga pintoe rot deh, galak neukeuneuk tamong pintoe Firdaus, terserah, up to you. Ho rot nyang galak neuh. Asai neutem peubuet peuet boh ibadat. Peue atra peuet boh ibadat? Nyang peurtama mak jaga seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Na neujaga? Na neujaga? Kon jaga-jaga mantong geuyue peubuet. Na neupeubuet? Na didasarkan ileumèe. Neuseumayang kira-kira didasarkan ileumèe peue neumeutirèe-tirèe? Neudasarkan ileumèe peue neumeutirèe-tirèe, meukalon-kalon? Beudidasarkan ileumèe. Keutika neuseumayang mak meutuwah aurat geuyue tôb, ka nyan. Sok seuleukom lam seumayang wajéb peue hana? Soe peugah wajéb? Sok seuleukom lam seumayang wajéb peue hana? Ka ragu geuh. Sok seuleukom, seuleukom, apa? Seuleukom? Meukeunah, meukeunah. Pakai meukeunah dalam seumayang wajéb apa tidak? Soe peungeut nyoe? Sok seuleukom lam seumayang hana wajéb. Hana wajéb. Nyang wajéb lam seumayang geuyue tôb. Adak beungèh ijang kaphan pih hana masalah. Muphom? Tôb aurat lam seumayang wajéb. Berarti bèk teubayang eunteuk beumeucéh ngon meukeunah. Hana. Ateueh nama beumeutôb aurat. Dumna aurat tanyoe lam seumayang, nyang bisa nampak hanya muka dan telapak, na kadar deuh muka. Nyoe mah, hai. Dari nyoe lôn sôk kupiah, nyoe beumeutôb. Nya lagèe lôn garéh nyoe. Nyoe keueng nyoe beumeutôb. Meunyoe neupakèk seuleukom lagèe neupakèk jilbab, neutikui tangah neuibadat han sah. Jeulaih. Meunyoe neuseumbahyang, neutôb aurat droeneuh lagèe neupakèk jilbab, neutikui tangah neuibadat han sah. Kemudian, Bu, ibu-ibu salatnya pakai mukena. Mukenahnya sampai ke lutut, bawah lutut sini ya. Ketika ibu salat, harus ibu prediksikan, harus ibu presistis. Alah, lôn lé kheun corona ni. Ayo nu, payah neuperkirakan. Kiranya seandainya droeneuh ketika neubeuet jaroe, neurafa phon jaroe watèe teukeubi keunan. Kiban geubeuet jaroe tanyoe ureueng inong? Meunoe. Pane tanyoe hana teuhah ureueng inong meugampét ka nyan. Nyang jeuet teuhah meunan tho ureueng agam. Nyan pih teuhah sie angén. Sie angén teuhah kon le-le angén. Ladôm ureueng agam teugeupeuhah jaroe teukeubi phon cukôp jai angén. Na nyang ladôm gaya teukeubi lakèe meu'ah, na nyang lagèe model push up. Ab, ab, ab. Itamong hai, itamong han ni. Ab. Allahu Akbar. Nyan toyu nyan. Meutampa gagai sampéng nyan. Ya, ladôm teubayang lakèe meu'ah, lagèe meunan teuh geutujut pih saboh macam. Lagèe bingdang meunan, ha? Nyan geutujut. Toyu nyoe. Ming-ming gob meutagong keudeh u likot. Hana geuyue, ala kadar. Allahu Akbar. Tanyoe ureueng agam. Tanyoe ureueng inong. Allahu Akbar. Seandainya harus diperkirakan, teukeudi neuseumayang, seandainya ada orang di bawah, diglip, bahasa Indonesia kiban diglip? Diintip. Diintip jitulo. Meuseu na ureuëng ijeungeuk, wajéb ijeungeuk. Payah contoh lagée meunan. Meuseu teukeudi na ureuëng jeungeuk kira-kira, watée neuseumayang, teukeudi neubeuet jaroe di dalam. Meuseu na ureuëng jeungeuk, kira-kira jaroe droeneuh deuh peue han? Meunyoe nyoe deuh ma meutuwah, neutikui di tangah ibadat han sah. Karena watée neuseumayang paleng neusok kan bajée panyang. Nyan pih meunyoe na, kadang ladôm sit ngon tank top. Hana masalah. Hana peue-peue asai aurat beututôp. Neubun inoe hana peue. Watée neuseumayang, pokok jih aurat bék deuh. Meunyoe seandai jih watée tajeungeuk deuh, payah jeungeuk. Meunyoe kira-kira deuh watée tajeungeuk, nyoe han sah neuseumayang mak, neutikui tangah ibadat. Nyang keujeuet kamoe dayah idéh Mudi, geusaran lé Abu, peue neukheun lé Abu bak ureuëng-ureuëng inong, hai aneuk-aneuk inong, bloe lé gata seuleukom sapo-sapo, dak jeuet seuleukom pocong. Ada abu meukeunah pocong? Meukeunah pocong itu fungsinya dua. Fungsi meukeunah pocong dua. Yang pertama, biar untuk sah ibadat kita, biar mudah dalam beribadat. Yang kedua, bisa untuk menakut-nakutkan suami. Teukeudi lakoe neupeulom nyoe musém Piala Donya, geuwoe poh 3 malam, thok ju teuleukom nyan dang likot pintoe grôp-grôp. Heup. Nyang kuyakin malam singoh hana geuwoe lé Jula bèk yo nyoe. Boh beudak ju bak muka, grôp-grôp likot pintoe, bèk geuteupeue. Nyang malam singoh ka pasti ju poh 10 ka meutipék u rumoh. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Ka nyang peurtama saga seumayang siuroe simalam limong boh wa. Nyang keudua, Bu, droeneuh hana peureulèe untuk jak ibadah-ibadah seumayang-seumayang laén. Hana suah jak peusaleh-saleh droe untuk beudôh teungoh malam salat tahajud, tidak perlu. Bu, ibu tidak perlu untuk salat tahajud. Pakon hana peureulèe Teungku? Karena na nyang leubeh pahala daripada seumayang tahajud. Bu, droeneuh nyang ka neumeulakoe-lakoe, hana payah neujak peuhabéh-habéh watèe untuk beudôh jak seumalam jak seumayang tahajud. Pakon? Karena na ibadat nyang leubeh rayeuk daripada seumayang tahajud. Peue teuma Teungku? Smackdown ngon lakoe lheueh seumayang nyan luar biasa pahala. Muphom mak, hana that peumayang inan. Hai, bèk jiôh, hai, bèk jiôh. Watèe neukeuneuk éh, meuseu teukeudi hana malam nyan, kan? Meuseu malam nyan hana teujadi peperangan. Hai, nyan contoh. Meuseu malam nyan hana teujadi peperangan, paleng kureueng neukheun bak lakoe, "Bang, sebentar lagi kita akan bobok, Bang. Kita akan meraih mimpi kita. Mungkin saya akan ke Jakarta, abang akan ke Mekah. Ke mana kita tidak tahu." Paleng kureueng beuna peugah haba ngon lakoe, dan paleng kureueng mak beuna sigoe neucom lakoe bak talak. Muah! Hai lakoe droe teuh bèk lakoe gob. Lakoe pih lagèe nyan mak, sigoe neurumpok com lakoe, lagèe sigoe neucom Hajar Aswad. Soe rayeuk pahala daripada seumayang tahajud? Simalam mak na sigoe neucom lakoe lagèe sigoe neucom Hajar Aswad. Pulang lakoe neuitam. Nyan mangat lom tabayang ju nyoe Hajar Aswad lôn, ya Allah. Ya kan? Meunyoe teumpat ôk geubotak nyan tinggai taingat ju lom, batèe jrat ka toe aju-aju, ya Allah. Nah, com sigoe. Cupika cupiki lah, paleng kureueng dua goe. Ka beureh. Good night. Neukheun sikrek bak lakoe, "Bang, lôn lakèe meu'ah. Teukeudi meupeulikot droeneuh sateuk lam lôn éh lôn, lôn lakèe meu'ah, payah lakèe meu'ah mak." Dosa besar bagi seorang perempuan ketika tidur membelakangi suaminya. Nyoe dosa. Rayeuk that dosa mak. Bèk neupeulikot lakoe. Meunyoe memang kadang sakét neuh, kadang-kadang hék neukeureuja uroe, lakèe meu'ah bak lakoe bak awai, "Bang, kadang roh lôn peulikot droeneuh, lôn lakèe meu'ah, Bang, bèk sampai tanyoe meudosa." Teukeudi droeneuh mak neupeulikot lakoe neuh secara sengaja, apalagi neugom, hana neubi keu lakoe neuh, geulaknat lé Allah, geulaknat lé malaikat. Dari malam nyan phon éh sampai singoh beungoh neubeudôh éh. Geulaknat. Maka, ureueng inong hana suah jak peusaleh-saleh droe untuk uroe beudôh jak seumayang duha. Kon hana jeuet, jeuet, cuman na ibadat nyang leubeh daripada seumayang duha. Kemudian nyang keudua, peue teuma nyang keudua, droeneuh ureueng inong jaga puasa sithon sibuleuen. Sithon, lam sithon sigoe geubri puasa lé Allah, lam sibuleuen peunoh. Buleuen suci puasa. Ka beureh? Oke, puasa ka beureh. Hana suah peuilap-ilap droe untuk puasa sunat. Bahkan tanyoe ureueng inong, meunyoe takeuneuk puasa sunat, wajéb lakèe idin bak lakoe. Na trok ka keunoe geupeugah lé gurèe. Meunyoe droeneuh ureueng inong neukeuneuk puasa sunat, wajéb lakèe idin bak la, kecuali puasa wajéb. Kadang puasa qadha nyoe hana suah lakèe idin. Meunyoe ateueh nama nyang sunat, wajéb lakèe idin bak lakoe. Kadang lakoe 3 minggu sigoe barô geuwoe u rumoh. Paih bak uroe Sabu, uroe Hamèh, tiep uroe Hamèh geuwoe geuh nyan. Ya kan? Idon neupuasa, ka meuramah. Nyan hanjeuet, maka payah lakèe idin, "Bang, Hameh singoh ho na neuwoe. Lôn woe. Kiban na tamuprang. Ai, meunyoe tamuprang, lôn, meunyoe hana tamuprang, lôn, lôn puasa. Prang lah. Oh, meunyoe muprang berarti hana puasa. Lakée idin bak lakoe. Ka. Nyang keulhèe. Putra nyang keulhèe. Bacut teuk mak, umah nyoe karab poh 11. Nyang keulhèe. Peue nyang keulhèe? Nyang keulhèe geuyue jaga aurat. Kehormatan jangan pernah diberikan kepada laki-laki yang lain. Bu, aurat geuyue tôp peue geuyue bungkôh? Aurat geuyue tôp peue geuyue bungkôh? Bu kenal sama bungkus, kenal dengan tutup. Nyang geukheun deungon tôp, hana iteupeue, hana itubée, ubena raya i dalam. Nyan geukheun tôp. Hana iteupeue lé gob putra soe i dalam, nyan geukheun tôp. Meunyoe lagée meunoe nyoe kon tôp. Nyoe geukheun bungkôh. Ureuëng jameun di gampông teungoh watée geuintat linto, peunuwoe linto geutôp. Ureuëng jameun geupasoe lam tabak, geubun deungon tabak, geutôp ngon sangé, geubalot ngon ija kuneng. Nyoe bukon? Ureuëng jameun. Uroe nyoe peukakah dara barô, peukakah dara barô atau peukakah linto geubungkôh, pasoe lam plastik, leumah ikalon bak saboh gampông. Ikheun lé ureuëng, gab dara barô, lhée lapan barang. Soe yue nyan? Hana geuyue mak. Maka bék lagée meunan. Nyan hana, nyan kon nyan, nyan kon syariat tanyoe, nyan bungkôh. Nyang geuyue tôp. Ka béreh aurat droeneuh, aurat neuh ka béreh. Tapi uroe nyoe lakée meuah, ladôm uroe nyoe lakée meuah mak. Pakon aneuëk dara roh isok luweue keutat nan bukon? Pakon aneuëk neuh isok luweue keutat? Karena tanyoe ma kadang-kadang hana tatôp aurat. Na model mawa uroe nyoe lakée meuah, geuteubiet u luwa rumoh, geupakée teuleukoh mak, geupakée teulebab lakée meuah. Nyoe bukon? Mawa-mawa, masyik-masyik, mayeuek-mayeuek, umu ka 80 thon sapo, geupakée seuleukom, geupakée jilbab nyoe meunoe. Geuteubiet u luwa rumoh, bajée kadang geupakée bajée PDI awai. Takue bajée ka éh pusat. Takue bajée ka éh pusat. Ya kan? Geuteubiet u luwa rumoh geuadée bajée, geuadée bajée. Geuteubiet u luwa rumoh geuadée padé. Watée geuteubiet u luwa rumoh geuadée padé, watée geuruwah padé, awai meuruwah ata geuh nyan ngon meuruwah padé. Takheun bak mawa-mawa lagée meunan, mawa bék lagée meunan desya teuh, geuteuôt lé mawa lagée uroe nyoe. Geuteuôt lé mawa uroe nyoe, ai teungku, kamoe-kamoe umu ka 60 sapo soe keuneuk galak lom. Memang meunyoe ikalon lé aneuk muda hana galak ai, tapi paki meunyoe geukalon lé abusyik-abusyik nyang selevel deungon droeneuh. Apalagi mereka-mereka yang pernah tertunda cintanya padamu. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, wajéb neutôp, hanjeuet tapeuleumah aurat bak kon mah. Meunyoe bak mahram, bak lakoe neuh, jangankan sineuôk saboh langgôi pahala bah lakoe hana masalah. Tapi meunyoe kon bak mahram, haram hukumnya untuk menampakkan rambut. Mak, droeneuh bak ayah tuan jeuet deuh aurat. Bak ayah tuan. Jeuet tameukawen ngon ayah tuan. Seulama-lama hanjeuet meukawen ngon ayah tuan, walau ngon lakoe teuh ka putôh hubungan. Walau ngon lakoe teuh ka cre, ngon ayah tuan hanjeuet meukawen. Maka ngon ayah tuan hana masalah, adak meuseudeukeudi di ulée hana upu. Nyang hanjeuet ngon adék ipar, ngon adék lakoe, ngon abang lakoe. Ladôm uroe nyoe lakée meuah ngon abang lakoe, ngon adék lakoe, hana malée geuh, ngon ayah tuan malée geuh. Nyang ka salah jih ubat, roh meujieb koyok, koyok geuh teupék, kon geuyue jieb. Buka, kaum mak nyang ulôn tuan peumulia, kaum ayah nyang ulôn tuan cintai, nyang keupeuet mak. Peue neupeurintah lé Nabi, nyang keupeuet bila mana heundak neukeuneuk tamong syeuruga Allah, droeneuh khadam lakoe lagée neuyue lé Allah. Peue mak nyang keupeuet, khadam lakoe lagée neuyue lé A. Bunoe ureuëng inong seureuntak geuseuôt, "Teungku hék that kamoe jeuet keu ureuëng inong." Pakon hék? Jawabannya hana laén pasti lôn teupeue. Ureuëng inong, tanyoe hék karena mungken uroe malam buet teuh takhadam lakoe, uroe malam buet teuh cukôp hék. Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong, ho droeneuh ureuëng inong, rhah bajée lakoe wajéb peue hana? Rhah bajée lakoe wajéb peue hana? Wajéb. Tagun bu keu lakoe wajéb peue hana? Wajéb. Bi ié susu sinyak wajéb peue hana? Wajéb. Na neujak beuet? Na neujak beuet? Hai, rhah bajée lakoe hana wajéb. Tagun bu lakoe hana wajéb. Bi ié susu sinyak hana wajéb. Teukeudi lahé sinyak, kua, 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 cok sinyak jok bak ayah. Kheun lé droeneuh ureuëng inong, nyan sinyak ka lahé. Lahé sinyak sitok gara-gara droeneuh. Cok sinyak, ho nyang neuba-neuba ai. Jeuet meunan, jeuet. Teukeudi singoh lakoe geuwoe i blang, geuwoe hék, geuwoe i keudè, geuwoe hék. Trok u rumoh, bu hana teutagun, geutanyong lé lakoe, "Bang, ka lheueh, dek, ka lheueh tatagun bu?" "Bang, beuklam geupeugah teungku, tagun bu keu lakoe hana wajéb." Eh, pat breueh, eh, pat kosmos. Jak ju likot, jak tagun ju keudroe. Eh, na neutagun, na neupajoh, hana neutagun, beumaté, beutaeuet pok-pok. Mangat jeuet keu ureuëng inong. Mangat jeuet keu ureuëng inong. Peue treuk tugaih ureueng inong, i rumoh, wét-wét aki, peugleh-peugleh ceumeukam. Mangat. Mangat. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, ék neukhadam lakoe lagèe neuyue lé Allah? Ék neukhadam lakoe lagèe neuyue lé Allah? Kiban teungku khadam, nyang geukheun deungon khadam nyang meuurusan dari ujong ôk sampai ujong aki. Nyang meuurusan dari ujong ôk sampai ujong aki. Bila mana meuurusan dari ujong ôk sampai ujong aki, wajéb peue treuk nyang geuyue lé lakoe, wajéb peubuet. Nabi jameun pernah seukutika geutanyong lé sidroe aneuk inong, "Ya Rasul, teukeudi singoh lôn meukawen, geulakèe bacut ileumèe neubi bacut khadam untuk lôn meutu'oh khadam lakoe. Neubi ileumèe keu lôn bacut." Peue geuseuôt Nabi, "Seandainya lakoe gata singoh saboh siuroe iteubiet tungki, saboh siuroe lakoe gata iteubiet peunyakét lam punyueng lakoe gata iteubiet tungki. Tungki warna jih ijo meujampu coklat lagèe jus alpokat. Tacok lé gata, hai aneuk dara," geukheun Nabi, "tacok lé gata lidah gata, taculok lam punyueng lakoe gata, seraya tapip, seraya tapup. Nyan ban tapip, nyan ban tapup mak tungki lakoe teuh," peue neukheun lé Rasulullah, "tidak seberapa khadammu terhadap suamimu. Seandainya suamimu pulang dari tempat kerja, telapak kakinya kotor, meulabu deungon tanoh, tacok tapak laki gata, bagah-bagah tasampôh, kon bak ija gata, kon bak bajèe gata, melainkan bak mieng gata, sidumnan takhadam lakoe, gohlom seberapa khadam gata keupada lakoe gata." Ho droeneuh ureueng inong nyang na di gampông Teungoh, lôn tanyong bak droeneuh, seulama ka neumeulakoe-lakoe, na pernah ka neupip-pip tungki lakoe? Na pernah ka neulih-lih ceumeukam lakoe? Meunyoe geuyue wajéb lih. Ék kira-kira? Ék kira-kira? Teukeudi lakoe neuh na teumut bak rhueng geuyue lih ngon lidah neuh, ék neulih? Ék neulih? Wajéb mak. Nyoe nyang wajéb, bu hana wajéb takot. Maka tateupeue khadam nyang sebenarnya tidak sanggup, nyang sebenarnya khadam tidak mampu, maka mita cara deungon laén untuk mita ridha lakoe. Tateupeue ridha lakoe bisa dicari deungon nyang laén, karena tateupeue khadam han ék, maka mita cara deungon laén. Peue mita cara deungon laén? Tapeuseunang lakoe, geuwoe blang geuwoe hék, geuwoe glé geuwoe hék, ka lheueh teutagun bu. Ngon ka teutagun bu seunang lakoe, maka deungon seunang nyan meurumpok ridha lah. Tawoe blang geuwoe hék, geuwoe glé geuwoe hék, trok u rumoh bajèe ka lheueh teugosok, bajèe ka lheueh teurah. Ngon seunang nyan meurumpok khadam lakoe, meurumpok fahla yang luar biasa. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasa tanyoe ureueng inong tapeubuet ibadah. Peuet boh ibadah nyoe mak meutuwah, jeuet tatamong syeuruga Allah. Keudeh lam syeuruga Allah ho rot nyang droeneuh galak. Keudroe-droe ureueng inong luar biasa dahsyat, luar biasa mulia, jeuet tatamong syeuruga Allah ho rot nyang ga. Droeneuh ureueng agam meunyoe na ibadat na tamong syeuruga, meunyoe hana ibadat ka keuh lam apui nuraka Allah. Cukup susah kamoe agam. Maka oleh sebab karena demikian, mungkin karena watèe dan kesempatan yang memisahkan kita, waktu yang memisahkan kita dan hujan sudah agak lebat, ureueng agam pih ka mulai geubli, ka mulai bunoe ka, ulôn tuan pih bèk meurusan, noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyang jeuet baca doa, nyang jeuet keunong doa, mari tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, jeuet beuet punggong ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya gurèe kamoe, neuamphon ya Allah desya ureueng syik kamoe, neupeuamphon ya Allah ubena desya-desya ureueng gampông nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meulindong, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Neupeuamphon ya Allah desya kamoe, desya rayeuk ya Allah, desya ubit ya Rabbi, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, sampai trok desya até nyang tersembunyi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bak Droen ya Allah kamoe meulakèe, bak Droen ya Allah kamoe meumohon. Lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, beulagèe meunoe ya Allah singoh neupeusapat kamoe lam blang padang mahsyar di bawah naungan Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meusapat, lagèe malam nyoe ya Allah kamoe meuhimpon, beulagèe meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di dalam syurga Jannatun Naim. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.